Күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, бэринжиэнниктээҕи бүгүн диэн биэриигэ эһигини уруйдуубут, айхаллыыбыт. Уонна биэриибитин саҕалыыбыт. Эһиэхэ бу студияҕа Максим Спиридонов уонна Айталина. Ол курдук болта бүгүҥҥү кэпсэтии буолан отон үксэ кыыс аҕа кыыс оҕо аналлаах онон бүгүнтэн кыыс саха анала диэн отон уруу туруккаттан бары илдиктен билэбит. Ол туһунан кэпсэтиэхпит ону тэҥэ булаҕын онтон биһиэхэ ата арааһынай идэлээх ыалдьыттар скайп нөҥүө элбэх холбону баар буолуоҕа. Дьон онтон бүгүҥҥү туохтан саҕалыыбыт. Дьэ, оттон кыыс оҕо бу сиргэ төрөөн, кини норуотун тэниттэн, көрсүө сэмэй урут уркуттан тон кыыс оҕо баар буоллаҕына, ыалга туох эрэ харыстабыллаах сыһыан киниэхэ иитии өттүнэн эмиэ күүскэ билигин ылсан үлэлииллэр дьоннор. Ол курдук болоттон урут уркуттан эмиэ этэллэр баттайы холобур кыыс оҕо аҕатыгар чугас буолар диэн. Онон бүгүн элбэх аҕалар холбонуохтара, кэпсэтиэхтэрэ, биһитинигит онно бэйэлэрин туохтарын кытта үллэстиэхтэринэн эрэннэрэбит. Эн кыыс оҕо улааххын Максим? Меттэрэ тохомойох иһин иккен уолаттар. Отон Ото бак эссе эрдэ, онтон кыыс тоҕоҕо. Эссе да никибер де. Эссе да никибер. Ити курдук оттон бүгүн биирини көрө олорор буоллахытына, эһиэхэ оттон сонуннардаах эбит буоллахытына биһиэхэ аһаҕас эфир нөҥүө оттон эриэн кэлэҥҥит бэйэҕит сонуҥҥутун үллэстиэххитин сөп. Бүгүн ким эрэ оттон төрөөбүт күнэ. Төрөөбүт күнэ буолуо. Тугу эрэ хаҥаны хаҕалаан эрэрэ буолуо. Баҕар тугу эрэ оҥорон эрэрэ буолуо, хитиспитэ буолуо. Уонна оттон бүгүн биэриигэ эһиги эриэн кэллэххитинэ биһи эһигини эһиги үөрүүгүтүн кытта тэҥҥэ үллэстиэхпит. Сөп. Дьэ ити курдук оттон биһиэхэ бастакынан Виктория Контоева тахсыаҕа. Кини перемена проект салайааччыта. Олус үчүгэй проект баар эбитчи. Бу үлэлээбиттэрэ оттон номнуо ыраатта мен холуй бэйэмтэн чиэһинэ кэпсэппитим, кинини кытта билсибитим ыраатта. Холобур кини хайдах үлэлиирин, бу оҕону кытта хайдах сыһыан, бу төрөппүт сыһыанын кытта ынырык үчүгэйдик үлэлэһэллэр кини холобур. Ыкса үлэлэһэллэр. Ыкса үлэлэһэллэр. Холобур бу оҕону кытта холор кинилэр кружоктарыгар эн оҕону кытта кэлбэххин иннэ төрөппүтү кытта кэлэҕин. Иккиэн тэҥҥэ сылдьаҥҥыт холор бу эрчиллэллэр, ас астыыллар. Тон бэйэтэ билигин мин ханыахпар үчүгэй баатык кэпсиэҕэ диэн Сиһилии кэпсиэҕэ. эрэнэбит. Виктория үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Дорооболорун. Дорообо. Дьэ, олус үчүгэй бырайыактаах эбиккит, Виктория. Бу туһунан тон сиһилии биһиги көрөөччүлэрбитигэр билиһиннэрэргэр. Махтал туох диэн осунан билигин аныгы үйэҕэ аспыт толоруйан, дьон хамсанара аҕыйаан да, чуолаан оҕолорго бу бэйэлэрин ыйааһыннарыгар, бэйэлэрин саастарыгар улахан ыйааһыннаах оҕо наһаа элбээтэ. Пандемияҕа бу проблема өссө сытыырхайда. Оҕолор бу пандемияҕа хүрбэлии киилэ уойбут оҕо кытта бар. Бу биһи переменатыгар ыксаан көмө көрдөөн кэлбит ыалтан кэпсээтэххэ, онно биһиги бастатан туран доруобуйаларын көрөбүт, быраастар биһиэхэ социальный партнер буолаллар, туох оҕо балыыһата, куораттааҕы уонна спортивнай чааспыт үрдээх киэҥник барар дьону дьиэ кэргэнинэн хаамарга үөрэтэбит, таһырдьа таххан халгыҥҥа хааман, сиимэн Киирэргэ итиэннэ буоллаҕына сөптөөхтүк аһыырга. Бу билигин бу видеобытын холбуугут дии, бу оҕолорбут буоллаҕына шагомердарын ыыталлар. Бу экраҥҥа биһиги проекпыт директора көстөр Валентина Нафанаилова. Аха, эмиэ бэйэбит көҕүлээччилэр оҕолорбутун кытта тэҥҥэ бу дьоммутун батыһыннаран тахсаммыт көҕүлээммин эмиэ маннык хаамабыт, хамсанабыт, сөптөөхтүк эмиэ аһыырга үөрэтэбит, дьоҥҥо кэпсиибит. Ото холор бу иһи үлэҕит уруу туруккаттан биһи билэбит хайдаҕын дии. Онто эн бу туха бэйэн хайдах кэлбиккини? Тоҕо бу туу талаҥҥын, бу маннык наада диэҥҥин тоҕо үлэлэстиҥ бэйэ? Бу хайысханы. Биһи бу мин бэйэм бу проблеманы тус олохпор көрсүбүтүм. Аха, ол иһин буоллаҕына оҕом чааһыгар онон оҕобор көмөлөһүөхпүн наада эбит диэн бу маннык идея кэлбитэһэ. Именно уонна комплекснай буолта. Барыта спорда, бырааһа, аһылыга, бу төрөппүтү кытта, бу миигин төрөппүтү кытта үлэ, хамсаныы. Аны бары элбэх буоллахха ити бииргэ тутуһартахха ити проблемаҕа ордук киһи мотивацията үрдүүр эбит, баҕата кэлэр эбит уонна бу боппуруоһу кыайыахха сөп эбит. Онто оҕотох дьиэ-дьиэлэргэ этэргэ дылы информацията оҕолорго туох кэлиибэт да, онон элбэх буолан күргүөмүнэн хамаанданан сылдьан быдан ордук уонна специалистар кэтээһиннэригэр бииргэ биһини кытта буолууларыгар ити ордук күүстээх эбит. Ото ти көрдүбүт хаартысканан эһиги хас даҕаны буолан үлэлиир эбиккичи, Виктория? Да, биһиги холобура сыалай хамаандабыт икки быраастаахпыт, тренердаахпыт, плавание харбааһыҥа эмиэ тренердаах, туода икки тренердаах. Бу билигин то бассейн арылларын күүтэн олоробут, оҕолору көҥүллүүллэригэр. Уонна бин бэйэм бу тэрийээччи киһибин уонна проект директора диэн эмиэ саҥа чилиэн хамаандабытыгар ыҥырдыбыт. Кэҥээрибит, улуустарга таҕыстыбыт, өҥөбүтүн өссө хайыннараары, кэҥэтээри, дьоҥҥо туһатын үрдэтээри, осонон саҥалыы сонуннук туһалаахтык системабытын үрдэтэ тупсара бу үлэлиһиччи. Сөп. Виктория тетя Айталына диэн кыыстаах эбиккин, Айталына эйиэхэ үтүө күнүнэн. Дьэ, билигин хайдах үөрэнэ сылдьаҕыный? Уонна бу проеккын, бу проегы туох чаһыныгыный? Бэйэҥ санааҕын эт. Кэл бу жеке манна кэл. Хас класска үөрэнэҕиний? Шестом. Ай, алтыс класс. Аха. Алтыс. Отон хайдах эбити бу дистанционный үөрэнэр, компьютер нөҥүө олорон үөрэнэр, табаарсыгын аҕанныҥ доо? Айталгына тон аха Виктория ити аскытын игин хайдах тутуһаҕытай, билигин меню оҥостоҕуттуу эбэтэр хайдах эрэ эһиги наардаан аһыыргыт буолуо, холору көрөөччүлэр интиһиргээбиттэрэ буолуо ас өттүгэр. Оҕо эндокринолог быраастара биһитини бу перемена дьонун төрөппүттэрин итөттүгэр халайаллар. Онно туран кинилэр бастатан туран оҕо медицинское обследование бараһаччар билин государственный тэрилтэлэргэ балыыһаҕа уонна онно олоҕуран бу оҕо аһылыгын көрүү да, холобура хаахырдаах туһаахара хуохтуу гормоннардан көрөн аны аһылыгар чэ онно эмиэ быраабылалара элбэх, холобура хорук инсулинорезистентность диэн холор көрдөрүү төрдүк була күҥҥэ үстэ аһыыр, аха бу аҥардас ыйааһына эрэ туохтуу дьар буоллаҕына уонна аналиһа үчүгэй буоллаҕына, холобура күҥҥэ түөртэ биэстэ да, холобура итиннэ аһылыгын граммын чаһытын барытын ыйан кэрдэн этэн бурдук хотору-хотору ыҥыраммыт дьоннорбутун маны дневник питания диэн толороллор. Онно дьабы сыыһаҕан халта манна хойут аһаабыккын, манна аһара арыттаахтык аһаабыккын. Бартын көрөн истэн берелер дем. Виктория тон аха маннык туохтан саҕалаан, хаамыыттан саҕалаан хөптөөхтүк аһыырга үөрэтии. Оҕонору буолбакка көрөппүт эмиэ. Аха, Виктория эһиги өссө дьарыктанар эбиккитти, билигин эрчилиилэри көрдөрүөхтээххит, баһаалыста болҕойон көрөбүт. Аха. Биһи буолну билигин пандемияҕа онлайн дьарыктанар буоллахпыт дибет да бары дьон курдук. Онно биһиги наһаа үчүгэй тренердаахпыт Лена Васильева диэн оҕо фитнеһын тэрийэрсэ. Маннык ха бу билинчи оҕом телефонор холбоннубут Лена бу турар бэлэм. Сире уонна биһитини билигин хасырдааҥы фитнеска туохтуоҕа халайыаҕа. Тэбиһи эмиэ хитнигит тэҥҥэ оҥорсуохпут онон тэ. Дьэрэ. Ага. Эй, приложение нөҥүө. Делаем повороты, корпус влево, ага, вправо, влево, аккуратно, вдох и выдох. Еще раз. Один. Внимание, в сторону. Көрөөччүлэрбит эмиэ олорумаҥ, тэҥҥэ хамнаның биһини кытта. И два, и раз, и два. Отлично. Вытянули ручки, вытянули, чтобы у нас все Ой, ой. размялось, и чтобы все упражнения у нас Э, маннык получались. тутар эбиттэ. Еще Ага. два, один. Хорошо. Дальше мы работаем. Сводим локти и колени. Поехали. Дьэрэ. На выдохе. Кубуктаах туран дьарыктанар. Оччо тоҕуга эбит. Четыре, пять, Олох синхрон оҥорсоот. Аха. восемь. Ити курдук оттон араас сыһыарыылар билигин бааллар төлөпүөҥҥэ киһи ылла даҕаны оттон үтүктэн бэйэтин доруобуйатын көрүнүөн, этин хаанын эрчийиэн сөп. Аха. Аха, Виктория, ити курдук аха эһи өсө туох этиилээххиний, Виктория? Отон мин төрөппүттэргэ этиэмэтэ бу улахан ыйааһын ханнык баҕар оҕо кэлиэн сөп. Кини хамсаммат буоллаҕына, сыаһыыр буоллаҕына, уонна ити маҕаһыынтан араахынай эбиликтээх аһылыгы маннык элбэхтэ аһыыр буоллаҕына, бу проблема ханнык баҕар дьиэҕэ киирэн тоҥсуйуон сөп. Оннук Ол иһин оҕолорбут аһылыгын көрүүн, оҕо доруобуйата диэн саамай күндү. Онон оҕолорбутун кытта элбэх бириэмэнэ атаарын, Телефону тутталларын кыччатар гына бииргэ оонньоон, сынньанның, спордунан дьарыктанын, оннуттан бары доруобай буол. Махтал Айталынаҕа, Викторияҕа быһа сыры тахсан биһиэхэ туһалаах сүбэни биэрбиттэригэр, онтон кыыс оҕолоох дьоннор отон экраҥҥа бу болҕойун көрбүттэр диэн манна оттон араас туох ыйытыы бөҕө киирбит. Ону Викторияҕа оттон сиһилии биэрии кэнниттэн тиэрдиэхпит. Үтарын. Дьэ, сүрдээх туһалаах кэпсэтии буола диэххэ холор кырта хамнанан даллыбыт элбэх киһи көрбүт буолуохтаах дии. Ол мен де кааскаларынан көрдөххүн холор ийэлэр лаппа сылдьаллар эбит дии холор оҕолорун кытта. Оттон аҕалар иин кэрэллэр эбит дуо диэххэ да. Оттон кыыс эрэ оҕо кыыс оҕо эрэ буолбакка уолаттар эмиэ билигин олус элбэх били ыйааһыннар эбиллибит уолаттар бааллар. Тэн хардыбытын курдук пандемия бириэмэтигэр холор сүүрбэччэ киилэни эппит оҕолор кытта бааллар диди. Олото дьинэхти бар кыһыга боллаҕа дии. Онтон бу өрөбүллэргэ эн тугу гынныгыт, Максим? Мен холо бу өрөбүллэргэ улахан уолбун кытта уонна бэйэм оҕолорбун кытта кулуум оҕолорун кытта походтаан кэллибит. Таби бу өрөбүл айы өрөбүл айы тахабыт холобур бу сылаас бириэмэҕэ диэн буола дек тымныларбыт улахан түһэликтерини дии. Сеп. Олус туһалаахтык дьыгы-дьык өрөбүллэргитин атаарар эбиккит. Аха. Онтон кыыс оҕо холобура кини эмискэ били улаатарыгар бэлэм буолуохха наада дии саныыбын. Холобура, хаамай били уол оҕону өссөһүн билиэххэ сөп иннин кэннин. Оттон кыыс оҕо дьэ кини тугу эрэ кистиир, симик буолуон сөп. Ити ити чааһыгар оттон биһиэхэ уйулҕаны үөрэтээччи билигин тахсыаҕа Саина Матвеева. Үтүө күннэн Саина, ибээскэ бааргын да? Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Сет дьибиһи кыыс оҕо бүгүн тиэмэбит бу кыыс оҕо иитиитигэр, кинини харыстааһыҥҥа сүрүн кэпсэтиибит буола турар сеп. Дьэ, бастакы ыйытыыбыт былаана бу кыыс оҕо улаатар кэмин, уларыйар кэмин хайдах билиэхпитин сөбүй? Бу буллаҕынатын улаатар кэмин кыыс оҕо бэйэтэ олох кыра эрдэҕиттэн дьигинэн саҕалаан төрөппүт ийэ быһаарары ордук сөп. Тоҕо диэтэргэ араас атын сиртэн билэн сыыһа өйдөбүл үөскээбэтин курдук гына. Ол курдук, например, 4 сааһыгар даҕаны тиийэн кэлэн мама мин ийээ мин хантан кэлбиппиний диэ түгэнигэр хаппыыстаттаан эбитэр диэбэт курдук гына тоҕо диэтэргэ ити сымыйа өйдөбүл оҕо инникитин ийэҕэ итэҕэлин сүтэрэн биһиэн сөп. Ол иһин буллаҕына оннук сөптөөхтүк быһаарар ордук. Ол курдук оскуолаҕа барыан иннинэ 5-6 сааһыгар да быдан аһаҕас соҕустук кэпсиэххэ наада. Тоҕо диэтэргэ оскуолаҕа атын социумҥа бардаҕына элбэх элбэх информацияны онтон билиэн сөп. Атын дьонтон, оҕолортон, уоннаттан интернет даҕаны нөҥүө буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына бу манна олох барытын ис иһин барытын буолбакка эрэ быдан аһаҕастык кэпсээтэҕинэ оҕоҕо быдан сөптөөх өйдөбүл үөскүүр сөп. Ол курдук буллаҕына онтон биһи бары билэрбит курдук подростковай возраст диэн баар дии. Ол сааска төрөппүт бу подростковай сааһа кэлэ илик ыраах диэн буолбакка эрэ кини эрдэттэн да кэпсиирэ ордук. Онно бу кэмҥэ уже аһаҕастык кэпсиэххэ наада сөп. Куттаммакка, мөхпөккө, кыыһырбакка. Тоҕо диэтэргэ былаана оҕо манна бу саһагар барытын билиэхтээх аһаҕастык. Кини биллэҕинэ бу маны барытын боруобалыыр диэн буолбатах. Тоҕо диэтэргэ оҕо кини билэн, көрөн быдан аһаҕас буолар буоллаҕа дии уонна төрөппүтүгэр итэҕэйэр уонна информационно уже били толору буолар. Кини хантан даҕаны атын сиртэн көрдүү барбат. Ол курдук сороҕор сыстарыы баар буолааччы төрөппүт оҕо тиийэн ыйтан кэлэр хас да сааһыгар буоллун да ыйтан кэлэр ону билин билэрин эрдэ тоҕо ыйыттын улааттаххына билиэҕиҥ буолааччы. Аһаа, ити олох сыыһа, тоҕо диэтэргэ оҕо хасын улаатыаҕа да, или бэҕэһээ улааппыт буолуон сөп. Ол иһин буоллаҕына, бу вопроска төрөппүт эппиэттиирэ ордук. Ол эрэн эһигиэхэ соһуччу буоллаҕына, этиэххитин сөп. Үчүгэй вопрос биэрдин, мин билигин кырдык толкуйдуом уонна биир чааһынан эбэтэр киэһэ эйиэхэ барытын аһаҕастык кэпсиэҕим диэн. Оннук ордук. Бэйэҕит соһуйан долгуйан хааллаххытына сөп. Онтон Онтон толкуйдаан баран. дэ Этэҕин. кэпсээбэккэ умнан биһиэн умнан биһиэҕэ диир эмиэ сыыһа, тоҕо диэтэргэ оҕо умнуо суоҕа, ол оннутугар атын источниктан көрдүү барыаҕа. Аха. Онно сыыһа өйдөбүлү ылан бистэҕинэ дьэ оттон олох атын кэпсэтии болар буллаҕа дии. Ата холобур билигин онтон олохпут тэтимэ түргэн түргэтээтэр түргэтээн иһэр, онтон оҕо биһи да кэпсээбэтэхпитин ардыгар онтон хантан эрэ билбит буолан кэлээччи дии, ону мииттэн холобур кэнэт папа папа дьэ ити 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 аата тугуй диэн маннык ток хайдах билигин аһыахпыт диэби кудуктаах баран кырдык ойнан кэл онтон холобур отон Чешат ити кыыска шоҕата кэпсээтилэр дии маннык кинигэлэр бааллар. Онтон уол оҕото кыратым интерьергээн тойох бэйэм уолаттардаахпын онтон уол оҕо хайдах ити Быһаарабыт диэн. быһаарабын аҕа кэпсиирэ үчүгэй дуу или ийэ кэпсиирэ үчүгэй дуу диэн холобур. Аха, онтон бу манна буллаҕына оҕо кимниин быдан ханнык эрэ вопростарга быдан чугастык кэпсэтэрий диэн да. Аҕа, например, үлэ өттүтүнэн быдан үчүгүйдүк быһаарыан сөп да, үлэ-хамнас өттүтүнэн. Онтон ийэ более истинник, аһаҕастык ис өттүтүнэн кэпсиэн сөп да. Ол эрэн буллаҕына оҕо оннук кэпсэтии үөскүүр түгэнигэр төрөппүттэр иккиэн бэлэм буолуохтарын наада уонна иккиэн бэйэ-бэйэлэригэр уже этиэхтэрин наада мин бүгүн ону кэпсээн эрэбин диэн сөп. Ол курдук оҕо уол оҕо аҕата кэпсиир үчүгэй баайдык аһаастык, онтон ийэтигэр тиийэн ыйбытыгар ийэтэ билбэт былаана соһуйуон сөп быллаа дии уонна атыннык этэн биһиэн сөп. Оччоҕуна эмиэ били итэҕэл сүтэн хаалыан сөп буоллаҕа дии. Ол иһин төрөппүттэр бэйэ-бэйэ икки ардыларыгар бастаан кэпсэтиһэн бараннар оҕоҕо кэпсиэхтэрин сөп. Ол курдук атын эмиэ источниктан билиэн сөп, психолог эбэтэр учуутал кэпсиэн сөп да, эбэтэр гинеколог быраастан истиэхтэрин сөп, оскуолаҕа буоллун да, балыыһаҕа буоллун. Ол эрэн буллаҕына төрөппүт эбэһээт өйдөтүөн наада уонна аһылҕыан наада кэпсээни сөп. Оҕо Сайына, төһө сөпкө өйдөөбүтүн курдук. Онтон эйиэхэ бу төрөппүттэр оҕолорун кытта төһө кэлэллэрий? Маннык вопроска, маннык ыйытыыга бу хүбэлэтэ, амалата. Бу боппуруоһунан кэлээччилэр бааллар да, ол курдук били төрөппүт бэйэтэ бастаан кыайан саҕалаан кэпсээбэт түгэнигэр оннук эмиэ кэлиэхтэрин сөп. Ол курдук тэҥҥэ психологы кытта кэпсэтэннэр, ол эрэн булана төрөппүт манна кыттыһыыта эмиэ наада. Сөп, ол иһин бастаан төрөппүтү кытта үлэлээн баран, кини бэйэтин ис кутталын да Бүгүн биһиэхэ биэриибитигэр хааран баран онтон оҕоҕо бүгүн биһиэ биэриибитигэр аҕалар кэлиэхтэрэ, кыыс оҕолоох, элбэх оҕолоох кыыс оҕолоох аҕалар ыалдьыттыахтара. Онно эмиэ оттон Сайына көрөр, онтон эйиэхэ эмиэ бу биэрии кэнниттэн арааһата хүбэлэтэллэрэ буолуо. Элбэх киһи элбэх киһи билигин кэлэһиргээбитэ олуон холобур соҕотох ийэ буоллаҕына да или соҕотох аҕа буоллаҕына бу ити кэпсэтиигэ битигэр холобур ыар хаттардаах буолуон буоллаҕа дии. Онно ити холобур хайдах буолуон ити ити итинник туохха диэххэ инник туох түбэстээҕин холобур ситуацияҕа. Ситуацияҕа. Аҥардас ийэ, холобура, кыыс оҕо аҕата суох кыыс оҕону хайдах иитэри, холобура, кими Бу кимирөһүннэрэн маннык сөбүй? түгэҥҥэ хаһан даҕаны эр киһи эбэтэр чүөчэ куһаҕан эйигин бырахпыттара, барбыттара, эн бэйэҥ соҕотоххун Наһаа диир олох тыҥааһыннаах вопрос. Аһаа, сыыһа тоҕо диэтэргэ буллаҕына оҕо куттал үөскүөн сөп, эбэтэр эр дьон бары барҕаллар да, эбэтэр чүөчэлэр бары куоталлар диэн да, били маннык куһаҕан тугу санааны үөскэтэн оҕоҕо кэпсиэ суохтааххын. Төһө даҕаны төрөппүттэр арахсыбыт буоллахтарына да, аха, оҕоҕо позитивнай туох баар буолуохтаах син биир. Сөп, бу үчүгэй аҕа, үчүгэй ийэ диэн сөп. Оччоҕуна былаана оҕо инникитин бэйэтэ даҕаны улаатан сыһыан олохтууругар быдан чэпчэки буолар буоллаҕа дии. Барылартан куттанар, эбэтэр сөбүлээбэт, эбэтэр мин соҕотох сырыттахпына үчүгэй диэн били туох сыыһа өйдөбүл үөскээбэтин курдук гына. Онтон инникитин бэйэтин быһаарыныыта да соҕотох буолар, кэргэн тахсар, тахсыбат ол уже бэйэтин быһаарыныыта буолар буоллаҕа дии. Ол эрэн кыра эрдэҕиттэн сөптөөх быһаарылыы бар буолуохтаах. Сайына маннык вопрос ба холобур ити кыыс оҕо олоҕор аҕа диэн улахан суолталаах, онтон холобур кини туохтара диэххэ сөбүй? Ылыныытын аха. Ылыныытын хайдах Аҕа суолтатын. Аҕа суолтатын Хайдах? ылыныыта. Баһааласта кылгастык. Аха, аҕа суолтатын, онтон хайа баҕар төрөппүт ынырык суолталаах, сыаналаах буоллаҕа диэсэ. Ол курдук аҕа диэн киниэхэ күүс-көмө буолуохтаах киһи да, уоннаттан ыарахан түгэннэргэ били киһи баар миигин көмүскүүр, харыстыыр да, уонна итэҕэйэр киһи буолуохтаах, уонна буоллаҕына бу пример курдук буолуохтаах аҕа киһи. Сеп кыыс оҕоҕо тем более таптал кыыс оҕоҕо тапталы аҕаттан билэн саҕалыыллар. Сеп бу аҕа сөптөөх тапталы киниэхэ кыыс оҕотугар биэрдэҕинэ, кини инникитин эмиэ сөптөөх били тапталы булар суолга турар. Сеп ол иһин буллаҕына кыыс оҕоҕо аҕа таптала наһаа үрдүк суолталаах, уонна аҕа сөптөө тириэрдиэн наада. Мөҕөн этэн буолбакка, кууһаан сыллаан, уонна онтон өйөөн, өйдөөн буллаҕа дии. Сайына, эйиэхэ махтал бу сырда тон биһиэхэ скайп нөҥүө таххаҥҥын сүбэ-ама биэрбиккэр, быһаарбыккар, дьэ кыдьык даҕаны өссө даҕаны сүбэлии сырыт, биһиэхэ эмиэ инниктин даҕаны эмиэ кэлээр. Күнүҥ ситиһиилээх буолун, Сайына. Махтал. Ити курдук оттон ити эттилэр дьэ кыыс омук анала. Ити курдук кини омук анала буоларыгар аҕа сүрүн суолталаах диэн. Холобур кэпсээннэргэ даҕаны, кинилэргэ даҕаны киһи көрдөҕүнэ холобур кыыс оҕо били ту эрин көрдүүрүгэр аҕатын курдук киһини көрдүүр дииллэр холобур холобур. Туох диэн буолар? Холобур боростуйдук эттэххэ, холобур мин кыыһым холобур бэйэм курдук киһини көрдүүр, аҕатыгар майгынатар киһини көрдүүр буоллаҕа. Отоксин онук дииллэр. Онтон бу омук анала диибит диибит кини бэйэтин омугун, бэйэтин норуотун тэнитэр суолталаах буолуохтаах. Аналлаах. Ити курдук чаттан биһини кытта тэҥҥэ бииргэ бу сытыы бопроһу, бу өрүү бар дии, холобура кыыс оҕону иитии, опсанан маннык курдук тиэмэлэр хин биир тахха тураллар, элби тураллар, тэнийэ тураллар. Билигин биһиэхэ тон эмиэ скайп нөҥүө ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук. Ол буоллаҕына биһиги була аҕаларбыт буолаллар, дьэ бу аҕалар буоллаҕына бэйэлэрин түөттүү кыстаахтар эбит, дьэ ол иитээһиннэрэ хайдах иитэллэрин, бэйэлэрин тунималарын, сүбэлэрин, амаларын биэриэхтэр. Ону тэҥэ буоллаҕына бу Иннокентий Спиридонов. Спиридонов диэн булаана туох аҕа түмсүүтүн туга эбит председателя халаяччыта эбит. Ол туһунан кэпсиэҕэ уонна буоллаҕына туох мероприятиялар буоларын, туох көмө буоларын эмиэ этэн аһарыаҕа. Сөп, биһиэхэ оттон үс точкаттан холбонуохтара Иннокентий Спиридонов, Алексей Семенов уонна Алексей Бурцев. Аха. Чэрэ үтүө күнүнэн хибээски баргыт. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна Владислав Иванов. Түөттэр. Ол курдук буолаҕына бастыы вопрос Иннокентийга раз вопрос беребит тоҕо хототон аҕа түпсүүтү председателин буоларын быһыытынан эйэхэ бариллар диэххэ. Дьэ бэйэҕит үлэҕит туһунан, бэйэҕит түмсүүгүт туһунан кырдык сырдатыҥ эрэ. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр. Биһиги тэрээһиммит 2017 сылга аҕалар иккис съезд буолбута аҕалар кэмнэрэ. Онно кыттыахпыттан бу тэрээһини тэрийэ туһунан толкуйдаммыппыт. Уонна бу официально бэйэбит докумуоннаан бу тэрилтэбитин оҥорбуппут биис номнуо биис сыла буолан эрэр. А так биһиги бэйэбит биһиги бэйэбит бу подросток дьон туохха турбуппут тэрилтэ дьиэннэр буолабыт бастакытынан. Подростактан саҕалаан барбыппыт аҥардас бу аҕалар онно бааллар да кинилэр подростактар көмөлөрө элбэх биһиэхэттэн хас саҥа дьыл аайы подароктара диэн кииннэргэ театрдарга билиэт да түҥэтэллэр, таҥас-сап да биэрэллэр, үөрэх тэрээһинэн предметинэн да көмөлөһөллөр да. Билигин бу биһи биһи бэйэбит билигин бу тэрилтэ курдук тэринэммит бу республиканскай значениелаах буолан аҕалара бартын түмэммит биир сомоҕо курдук дьиҥинэн аҕаларга көмөлөһөөтүбүт. Билигин бу Дьокуускай куорат иһинэн где-то 200 аҕа бар, аҥаардас аҕа. Ол официальноттан билин учуокка турар дьоннор. Онтон республика иһинэн где-то 1200 аҥаардас аҕа бар. Биһиги була бу билигин сир бу кэртиэммит аҥаардас аҕаларга сир баһатыылабыт, докумуону оҥоттороллобут, Хатас бөһүөлэгэр онтукпут түбэстэ сирбит. Онон билигин хадаканта бу ил түмэннэргэ кэпсэтиһэллэбит финансирование көрөлөр буллартан биһиги ол аҥардас аҕаларга 100 дьиэттэн биэрэпитин баҕарабыт. Онон финансирование талыннаттан эһиилгеттен баар саалыаппыт дьэн сылаайта кэптиһатыбыт. Аны бу тэрээһиммит тэриллибитэ биир сыл саҥа буолан эрэр, биир сылын туоллаҕына мантал граннарга кыттар буолуохпут. Оччону официант оччо тэрилтэ курдук бэйэбит диина опционалларынан хас биирдии киһини бартын учуокка аламмыт ким хайдах кыаларынан көмөлөһүө этибит. Олус үчүгэй дьэ олус суолталаах көрүлтэҕинэ түмсүү эбит. Бу Алексейтан ыйытыахпытын баҕарабыт. Ол курдук болота кини буоллаҕына алта оҕолоох, онтон түөрдэ кыыс дьэ кыргыттарын туһунан кыратык кылгастык кэпсээн аас эрэ. Хайдах тэринэҕитий? Аха. Мин түөрт улаханым буоллаан уон хэттэлээх атын куорат күөрүн сылдьар биирис кылаас. Онтон буолла иккис кыыһым 12-лээх алтыс кылаас. Манна дистанционно үөрэнэ сылдьар үөрэх ыла саҕаланыытыттан. Вот онтон буолла биир кыстаахпын түөртээх десакка сылдьар билигин. Онно хаамай кырам буолу балтараалаах. Онно ханна сылдьар. Вот кыргыттар кыыс оҕо баас миэхэ дьол бу. Таптаан таптаан тапталы тылаатынарыбыт уонна мин туох дии саныыбын кыыс оҕо диэн ийэлэрин салгыылара. Олус үчүгэй, аха. Улахан олох көмө буолаллар буолар улахан кыргыттар онтон бу дьиэ иһин таһын көрүүтүгэр даҕаны дии. Биһиэхэ көрөөччүбүт эрийэр баһаалыста холбонор. Истэбит үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. О, истэбит. Аха. Ля. Иһиллэр аха. Хаҥарабын да? Хаҥар, хаҥар, иһиллэҕин. Мен балларына той диэн ыйытылаахпын. Холобур, соҕотох оҕолорто со дьоннорун оҕолорун бэйэлэрэ иитэн таһаараллар. Ону тоҕо ветеран труда оҥорботтору пенсия таххалларыгар. Ону туохтаабыт. Чөчүлэр була таххаллар. Иннокентий эппиттире боло бу ыйытыыга? Олус эмиэ тыҥааһыннаах ыйытыы. Биһиги бу аҥардас аҕалар инники маннык бааларын да улаханнык болҕомто уурбаттар этэ. Билигин уже бэйэбитин маннык уже сфераҕа таһараммыт көрдөрөн биһи маннык тэрээһиммит билигин ол курдук субботниктар оҥортотулуубут билигин бэйэбит баабытыттан уже дьон биллэҕинэ туораттан баар конституция уларытылар таһаарыттан сөп буолуо оччоҕуна биһиги туох да пособие да ылбаппыт компенсация да суох аҕата саҕаларга улаханнык государствоттан биһиги маннык туох да льготабыт да суох аны аньыҥантан мантылтан внимание ураннартан аҕардастыгаларга тугара көмө оҥоруохтар диэнтэн баҕаналаахпыт. Сөп. Аха. Дьэ уонна салгыы Алексей Бурцев биһиэхэ оттон эмиэ бу кыыс оҕону иитии туһунан кылгастык баһаалыста кэпсээрэ. Алексей Бурцев. Дорооболон. Улахан кыым оттон 15-э кырам 12-тин туолта. Онтон кыыс диэн үчүгэй буолла. Наар бииргэ сылдьаҕын хайыгын бартын үөртээн хайаан оттон кыыска оттон доҕор табаарыс курдук буолуохтаах эбиккин просто төрөппүт эрэ буолбакка бартыгар кыттан Олус үчүгэй этии буолла, Алексей махтал. Дьэ, кылгастык тохтобул кэнниттэн биһиги биэрибитин салгыы кэпсэтиибитин салгыы ыытыахпыт. Ханна даҕаны ыраатымаҥ, бу аҕалар эмиэ арахсымаҥ диэн этэбит. Үтүө киһинэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы уон күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Уруй! Айхан буолтун Саха сирэ! Саха талааннаах ыччаттара бастыҥ бырайыакка күөн көрсүөхтэрэ. Аҕыс хамаанда икки бөлөх харахсан. Финалга тахсар иһин илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Мин сир үрдүнэн көһүөм уонна дайыам. Кыайыылаах хамаанда бастыҥ бырайыак кубогын хаһаайынан буолуо. Өрөбүл ахсын киэһэ сэттэҥар чаастан кэтээн көр. Сөбүлүүр хамаандаҕын өйө. Ким бастыҥ буоларын бары бииргэ көрүөхпүт. Көтүтүмэй! Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор Сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма! Үсүтүгүлүтүө күнүнэн көрөөччүлэрбит баһаалыста экраҥҥа эмиэ чугаһаан, дьэ кэпсиибитин бу аҕалары кытта салгыы ыытабыт. Чал курдук вопрос буоллаҕына Владиславка, Владислав ата бэйэҥ эмиэ өттөн көрүүгүн бу кыыс оҕо иитиитин туһунан кыратык кылгастык. Хас оҕолооххунуй? Оҕолорум, мин икки оҕолоохпун, ылбыттардаахпын. Оҕону иитии диэн эр киһиэхэ ыараханнаах буолар. Кэччик киирэр буоллаҕына. Оҕону иитэбин, көрөбүн. Ийэм көмөлөһөр. Дьысаакка сылдьаллар дуу, эбэтэр оскуолаҕа үөрэнэллэр дуу? Быйыл кыра кыыһым оскуола барда. Улаханым иккис класс. Онтон бэйэҥ тугунан дьарыктанаҕыный, Владислав? Бу иннэ алоса охранар видеото. Оҕолор өр буоламмын, охтаммын, онтон уурайаммын бу билим кыра үлэлэринэн биһи дьол. Онтон холобура эһиги бу күннээҕи тэрилли хайдах тэринэҕитий, хайдах былаанныыгыт дуу, эбэтэр уопсайынан күҥҥү тутулун туһунан? Күннээҕи Олобутун, кэлиитин. Кийин эбэлэри көрөн барар. Данный время коротарбын. Владислав, оттон ити эттиҥ же аҕыйах кэмҥэ үлэлии сылдьыбытым диэн билигин үлэ көрдүнэҕин дээн улаата? Билигин пока үлэ көрдүнэрим буолуха. Бу сезон бүттэҕинэ. Туох идэлээххиний бэйэҥ? Дэн повар Оппа кини үөрэнэ сүүрдүм. Ото холобура билигин оттон сорох көрөөччүлэр баҕар Владиславка таххыахтара эмиэ үлэ биэрэхтэрин сөп. Аха. Тоҕо курдук буолан отон уопсай вопрос тиэхэ холобур дьэ бу сылга туох мероприятие туох улахан тэрээһин көрсүһүүлэр буолуохтаахтарый ол туһунан кыратык тайнекенти бэйэҥ көрдөбөлөрүҥ буоллар боло бири биһини оттон көрөн олорооччутааҕы элбэҕэ буолуо истиэхтэрэ көрүөхтэрэ оттон баҕар этэ ким көмөлөһүөх ол кэлиэхтэрэ хайыахтара Көмөлөһүөн баҕарар дьоҥнортон WhatsApp-пытыгар хуруйуҥ, WhatsApp-пыт нүөмэрэ бу экраҥҥа тахсар. Баһаалыстаттан бэйэҕит ыйытыыларгытын, баҕар тугар этиилэргитин игин эмиэ тиэрдиэххитин сөп. Биһиги бу быйыл коронавирунан сылтаан улахан түмсүүлэр көрсүһүүлэр кыайан буолбатылар. Былырыын бу Хатаска туох киин центрыгар Тускулга конкурс фестиваль оҥорбуппут «Мой папа самый лучший» диэн. Онно бу туох бар улахан туохтар тэрээһиннэр тойоттор бары кэлэннэртэн биһиэхэ үчүгэй туохха көмө оҥорбуттара. Быйыл баллана бу иккис конкурс фестивальбытын оҥорбут дьанааппытын бу орону коронавирус саҕалаан Түмсүүлэр кыан мустуох буоланнар кыан сутахпыт. Былырын уонна бу субботниктарга леппут, эмиэ кырдьаҕастарга көмө оҥототлаабыппыт. Парк культура диэн үлэлииллибиппит, эмиэ субботниктар оҥототлаабыппыт. Ону бу коронавируспуттан тохтуура буоллартан дальше Өссө күүһүрүө. Бу барда через WhatsApp туотту олоробут, бэйэбитин билсиһэ көрсүһэ олоробут. Инигамыт кочу улахан тэрээһиммит пока хуох диэххэ. Олус үчүгэй бит Иннокентий өссө даҕаны. Аха. Өссө даҕаны бэйэҕит эмиэ бу бэйэҕитигэр көмө тэрээһиҥҥэ наадатын таһынан өссө бэйэҕит эмиэ көмөлөһөр эбиккит. Ити олус кыдьык даҕаны суолталаах уонна то хайҕабыллаах буолар. Аха. Оны өссө туох кыһалҕа баарый? Баһаалыста бу түгэннэн туһаҥҥыт туһанаҥҥыт телевизорынан этиэххитин сөп. Бу көстөллөр аҥарда саҕалар бары биитинэн эттэххэ дьиэлэри уоттара хуо бу бары снимайдан олороллор или эдьиийдэрин дьиэлэри олороллор. Ону тиэхэдэ кантан биһи государствоттан көмө оҥорон бу дьоннор бары дьиэлэннэрэ уоттаналлара буол диэн. Биһи билинтэ бу сирбитин вроде бы ыллыбыт, онтуппутун оҥоттор аллабыт, ону сирбитин оҥотторбут, оҥоттордохпутуна дальше аны дьиэтин тутуута киириэҕэ. Ону бу снимайдан сүбэ биэстии отуттуу тыһыынча снимайдан олорор дьоннор хайа да хаччыларын хаччыларын уурунаннар кинилэр дьиэ материаллар кыахтара суох. Ону хайдах маннык хоттон да көрдөххө билин дьиэ сыанатын наһаа үрдүк үс аҥар миллион буоллаҕына бу билин 60 тыһыынча хамнастаах киһи хамнаһын улаханыгара дьиэ куортамыгар бара турар, онтон дөссө олорон иитиэн наада. Ол таһынан уонна тыһыынчаны бу хамнаһыттан кырыйан даҕаны ууран дьиэтин дьиэтигэр уурунар түгэнигэр гиэтэ 120 сыл быһа мунньан да кыан дьиэ хаччытын кыан оҥорор кыаҕа суох. Ону биһиттэн субсидия көрдүү сатыыбыт, субсидия берэллэр буларга кредити ылахтарына кредиттэрин төлүөхтэрин наада. Ону хотяттан кынан биитинэн государствоттан эмиэ поддержка надо диэхэ. Сөп, Иннокентий, манна ыйытыы бөҕө киирбит. Мин убайым соҕотох аҕа, алта оҕо ити түмсүүнү алта оҕолоох диэбит. Ити түмсүүнү хайдах булабыный уонна хайдах сибээстэһиэххэ сөбүй диэн манна элбэх баай ыйытыы киирбит. Антон бу биһиги билигин бу республиканскай значениелаах буолан туох бар республика иһинэн бартын мунньуохпутун түмүөхпүтүн баҕарабыт ону баһаас да сурунуҥ мин телефонум нүөмэрин уонна таккаҥҥыт биһи группабытыгар бартын килэптээбит ким Надияга конечно улахан көмөнү оҥоро онон телефон нүөмэрин сурунуҥ 8 94 825 81 59. 81 59. 8 8 94 Ынтыгыс 825 81 59. Сөп, Бу нүөмэргэ эриэҥҥит миэхэ таккы уонна манна туоккаларынан эмиэ көмө оҥоруохпут, группа киллэриэхпит уонна сүбэлиэхпит, манна мунньахтар иҥ буолаллар, бэйэбит кырдыгар онно кимиэхэ туох наадатын тэһимиттэн быһаарсылыахпыт. Биһиги эмиэ тоҕ нүөмэргитин бу Иннокентий нүөмэрин суруннубут, редакцияҕа эриэн кэллэхитинэ эһиги эһиэхэ хайаан даҕаны тиэрдиэхпит диэн ото эрэнэрэбит. Махтал эһиэхэ бу аҕалар сарсыарда биһиэхэ сибээс нөҥүө, скайп нөҥүө тахсаннар оҕолорун иитиитин туһунан олус үчүгэйдик сырдаттылар уонна оттон туох кыһалҕалаахтарын эмиэ сырдаппытыгар эппиккитигэр барҕа махтал буолуохтун диэн бэйэбит ис сүрэхпиттэн махтанабыт. Оттон бу ити күүстээх баҕай дьоннор күүстээх санаалаах дьоннор күүстээх санаалаах дьоннор иччэ олор ыарахаттары тулуйаннар бэйэлэр түшө батык үлэлии хамныы дьала була. Онну таһаамар главное диэн оттон бу оҕолорун иитэн бэйэлэрэ иитэн бэйэлэрэ киһи оттуу дьоннор була. Махтал эһиэхэ. Махтал буолуохтун. Ити курдук оттон Максим Чуйбайты хайаатын этэн хартын ити кыдьыктааны күүстээх аналаах буоланнар өссө кыыс оҕону иитэллэр эбит кинилэр кыыс оҕо иитиитин дьэ бартын туохтарын баар туохтарын бааларын бартын сыраларын ууран тураннар ити чааһыгар үлэлэһэллэр эбит. Дьэ ты салгыы биһиэхэ гинеколог тахсыаҕа бу эмиэ отон сытыы вопрос диэтэхпитинэ сыыспаппыт буолуо тоҕо диэтэххэ кыыс оҕо эмискэ улаатарыгар бу аҕа даҕаны ийэ даҕаны оттон бэлэм буолуохтаах барытын кистэл буолбатах кыыска оттон ыйдааҕы да диэн баар кини эмискэ улааттаҕына дьэ этэ-иһинэ уларыйар ону биһиги хайдах дьэ кинини кытта кэпсэтэбитий кинини кытта бу темаҕа өрүөттэн кэпсэһэ дьахтаах буоллахпыт дии оннотон сөпкө. Биһи ону хайдах тиэрдиэхтээхпитий? Биһиэхэ гинекологтар сүбэлиэхтэрэ. Скайп нөҥүө тахсар Галина Николаевна Ефремова, үрдүк категориялаах гинеколог-быраас, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна уонна Елена Петровна Михайлова, үрдүк категориялаах гинеколог-быраас, Саха Республикатын доруобуйа харыстабылын туйгуна. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, бу кыыс кыыс уларыйыытыгын биһиги хайдах хайдах билэбитий? Холобура билбэт булахпытчы. Кини биһиэхэ этимиэн дөһөп. Холор бэйэбинэн билэбин мин. Кистэлэҥ кистии кистиир этим, кыбыстар этим, ону төһө даҕаны төрөппүт чугаһын чугас буолбутун иһин кини ону куоттарыан сөп. Холобура. Уопсайынан кыыс дорооболорун диэххэ. Кыыс оҕону булланы биһиги приказ быһыытынан уопсайынан Минздрав приказын быһыытынан определенный сроктарга көрөбүт Үс, алта, 11, 14 саастарыттан үөһээ. Онтон уопсайынан кыыс оҕо уларыйыыта буллаҕына туох подростковый периода диэххэ биһиги да где-то уон саастарыттан саҕалаан этэбит. Ол иһин буоллаҕына кыыс оҕону уопсайынан биһи детский гинекологтар төрөөбүттэриттэн 17 саастарыгар да көрөбүт. Ол иһин кинилэр буоллаҕына төрөппүттэрин кытта биһиэхэ кыыс оҕону есть туох вопростаах буоллахтарына кэлэн обследование барыахтарын сөп, сүбэлэтиэхтэрин сөп. Ол иһин буоллаҕына туох диэххэ ханнык түгэннэргэ кыыс оҕону уопсайынан детский гинекологка аҕалан көрдөрүөххэ сөбүй диэн сөп. Онно буоллаҕына если кыра оҕо аҕыс сааһыгар да наар маннык нейтральный период диэн ааттыыбыт дии. Онно в основном уларыйыы улахан барбат. Онно буллаҕына детский гинеколог в основном воспалительные заболевания наружных половых органов диэн ааттыыбыт сөп. Ол иһин оннук түгэннэргэ биһиэхэ кыргыттары педиатрдар детский быраастар уонна узкайдар ыытыахтарын сөп обследование уонна ийэлэр бэйэлэрэ туох эрэ вопростаах, туох эрэ жалобалаах буоллахтарына кэлэллэр сөп. Онтон була подростковый периодтарыгар буллаҕына это биһиги где-то 10 саастартан саҕалаан бэлиэтиибит. Ол иһин ол бириэмэ ыйданааҕыта кэллэҕинэ уопсайынан ийэлэр, төрөппүттэр биһиэхэ кэлэн обследование туох эрэ боппуруостаах буоллахтарына барыахтарын сөп. Ону таһынан причинэлэр элбэхтэр. Если иһэ оҕо иһэ ыалдьар буоллаҕына обследование барыан сөп. Если туох эрэ менструацията диэххэ да, нарушениелаах буоллахтарына 12-13 саастаах кыргыттарга уопсайынан уже уларыйыы барар. Где-то биһи 10 саастарыттан саҕалаан эдэбит да. Билигин өссө эрдэлиир буолбут ээ тоҕо эрэ хайдах эрэ билимник олохпут тэтимэ түргэтээн холобура кыыс оҕо осуна эрдэ хайдан эрэ буолбуттар. Ол эрдэ эрдэ сайдыылара эмиэ оннук баар түгэнигэр уопсайынан кыыс оҕо уларыйыта оннук эрдэ эмиэ барар диэн ааттыыбыт. Но 15 сааһыгар кыыс оҕо обязательно менструацията кэлиэхтээх. Онтон эрдэ сайдар буоллаан аҕыс сэттэ сааһыгар туох эрэ уларыйыылаах буоллахтарына Сөп. Галина Николаевна, кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги кэпсиибитин салгыахпыт олус интэриэһинэй дьэ кына даҕаны ыраатымаҥ биһигиниин бииргэ буолуҥ. Николай Бестинов капытааннаах Тэтим командата дуу? Алдан Готовцев капытааннаах Дьулуур дуу? Хайалара кыайыай? Алтынньы 11 күнүгэр киэһэ сэттэҥ чаастан көр, иһит, сэргэ. Үгүс элбэх киһи кыһалҕатын чэпчэтэргэ көмөлөспүт, ыарыһах дьону абырыыр аналлаах Куома чааскы туһунан уола Михаил уонна кийиитэ Альбина Чааскыннар Аал Луук мас биэриигэ кэпсииллэр. Алтынньы 11 күнүгэр өрөбүлгэ сарсыарда 10 чаас 4-5 мүнүүтэттэн уонна алтынньы 14 күнүгэр сэрэдэҕэ киэһэ 6 чаас 15 мүнүүтэттэн көрүҥ, көтүтүмэҥ. Чачах шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ 9 чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргэн. Үтүө күнүнэн өссө төгүл күндү көрөөччүлэрбит, дьэ биһиги бүгүн тиэмэбит кыыс оҕону иитии, кинини хайдах бу бэлэмнээһин, дьэ гинекологтар, психологтар биһиэхэ бэйэлэрин сүбэлэрин биэрэ тураллар. Ол курдук Галина Николаевна Ефремова биһиэхэ бу кыыс оҕону улаатарыгар, этэ-сиинэ сайдарыгар бэлэмнээһин диэн тиэмэҕэ эмиэ сүбэлии олорор. Кэпсиибитин салгыахха Галина Николаевна бааргын да? Баарбын. Ол курдук була маннык вопрос киирбит этэ була маннык ыйыппыттар этэ. Гинеколог дуу эбэтэр уйулҕа үөрэтээччи дуу или төрөппүт кэпсиирэ хайата ордугуй диэн холобур ити үстэн сайдыытын туһунан. Сайдыытын туһунан. Сайдыытын туһунан диэн. Оттон уопсайынан кыыс оҕоҕо ийэ чугас буоллаҕа дии. Ол иһин бастакы уочарат, конечно, ийэтэ кэпсиэн наада буолла. Онтон если туох эрэ вопростара ыарырҕатар буоллаҕына биһи консультацияҕа биһиэхэ хаһан баҕарар суруттаран кэлэн ол боппуруоһу кыыһын туһунан, кыыска бэйэтин кэпсэтэр туһунан консультация ылыахтарын сөп. Ону таһынан буллана биир уопсайынан школаларга Zoom диэн программанан уонна уопсайынан школаларга сылдьаммыт бу школа здоровья диэн поликлиникабыт иһигэр баар, ол иһин оннук кэпсэтиини ыыппыппыт ыраатта. Биһиги гинеколог уопсайынан куоракка икки буолан үлэлии олоробут, детский гинекологтар. Уонна буллана биир быраас буллаҕына медцентрга баар. Ол медцентрга була внештатный основной гинекологпыт, онно именно кыргыттар острай ыарыылаах буоллахтарына урологическай отделениеҕа туохтар койкалар бааллар, онно киирэллэр. Ол иһин инник вопроска буллаҕына туох диэх баар. Итиннэ буллаҕына ити вопроска ийэ эрэ буолбакка, төрөппүттэр эрэ буолбакка, гинекологтар, оскуола эмиэ хайан, психологтар эмиэ Ото тиэ Галина Николаевна эттиҥ дьэ холобура биһиэхэ оттон кэлиэхтэрин сөп диэтиҥ, ото педиатр нөҥүө да оччоҕуна? Педиатр нөҥүө да буолбатар, туохтаах биһиэхэ запись бара турар, ол иһин былаана именно педиатр тугунан буолбатах, потому что маннык ылан көрдөххө гинекологтар аҕыйахтар биһи бу Петровского 10 дробь 1 диэҥҥэ үлэлии олоробут, ол иһин былаана запись свободный. Онтон Галина Николаевна, бу кыыс оҕоҕо эр киһи уонна дьахтар сыһыанын туһунан хаһан кэпсиир ордугуй эн санааҕар? Итини былаан уопсайынан ылан көрдөххө биһиги үлэбитин да көрдөххө кыыс оҕолор билин наһаа сайдаллар эбит. Ол иһин буоллаҕына беременность диэн баар буоллабат да кыыс оҕо төһөнөн эрдэ сайдар даҕаны оччонон эрдэ уол оҕону кытта туйан беременный буолан хаалар түгэннэрэ бааллар. Ол оннук биһиэхэ хас сыл аайы туохтанар регистрацияланар уонна көрүллэр ол иһин буоллаҕына туох диэххэ ити вопроһу кыыс оҕолорго обязательно кэпсиир сэрэтэр наада. Где-то биһиэхэ итинник беременность регистрацияланара 14 саастарыттан үөһэ 14, 15, 16 саастаах кыргыттар беременный буолар. Ол иһин ол кыыс оҕо эр киһини кытта сутуйдаҕына туох буолуон сөбүй, ханнык уопсайынан беременный буолан хааллахтарына туох осложнение аборт бардахтарына буолуон сөбүтүнэн ол оннук кэпсэтиини биһиги уопсайынан ыыта олоробут. Сөп Галина Николаевна ийэхэ махтал бу сырдаттан манна эмиэ ыйыппыттар аҕай гинеколог детская онлайн нөҥүө консультациялыан сөп дуо диэн. Бу оройуонта хоруйбуттар. Аха, оннук оннук консультациялары биһи уопсайынан дистанционно маннык оҥоро олоробут. Бэйэбит биһиэхэ только аан бастаан приемҥа кэлиэхтэрин наада. Э, ото бу оройуонтан хуруйабыт диэбиттэр. Оройуонтан хуруйар буоллахтарына, Тоҕо эрэ кыһалҕалаахтар быһыылаах. Оттон в принципе оҥоруохха сөптөөх буолла. Сөп. Петровского баар ото поликлиникаҕа бэйэҕит эмиэ эрийэн тиийиэххитин сөп бу көрөөччүгэ туһулаан этэбин. Галина Николаевна эйиэхэ махтал. Бу сырдаттан эмиэ тыҥааһыннаах вопроска биһиэхэ эппиэттээбиккэр, сүбэ-ама биэрбиккэр, сыдаҕынан никитин көрсөр буолуохпут. Үтүө күнү баҕарабыт. Дьэ курдук Максим вопрос. Миэхэ холобур ыархан баа холобур ити було истэн аҕай турдум. Онтон мен булаҕына бу тугу интиэһиргээбитим. Дьэ кыс оҕолоноххун баҕардыҥ да дикэниттэн. Уолтар боростойдар эбит. Боростойдар эбит. Кэсиди үлэтинэн онтон туохтатынан диэхэ. Маннык тен туох киирэ дьутум миэхэ үөрэтии биирдэ. Мен булан ити международный атна оскуолалар кытта били үөрэтэ дьутум дьэ. Онно буллаҕына кинилэргэ маннык үчүгэй баат уруоктаахтар этэ. Начальный кылааһы бүтэрэллэригэр ити улахан класска половое воспитание урок баар. Кыра урок. Онно онно үчүгэй баат кэпсииллэр. Ону көрдөрбүттэрэ биһиэхэ онно бэйэлэрэ видеоматериаллаахтар, туохтаахтар эбит. Оны кинилэр туохтар холобур оҕо эрдэттэн билиэхтээх диэн холобур. Оннук ээ. Холобура ити аан дойду оскуолата диэтинди, аан международная школа диэтинди, соҕуруу дойдуга уопсайынан ити предмет да быһыытынан барар дииллэр дьэ. Ити биологияҕа туох курдук биле биологияны биле үөрэтэллэр бат ол ньээҕи диэбит курдук Аа, сөп сөп. Урут ота хэбиэскэ буласаҕына диэбиккэ инник үөрэх баар эбит дии. Ону ол саҥаттан сөргүтэн, холобур олобун эрдэттэн бэлэмниир эмиэ даҕаны мэханыхпар үчүгэй буолуо диэн. Сөп, биһиэхэ оттон скайп нөҥүө билигин эмиэ ыалдьыттар кэтэһэн аҕай олороллор. Олус үчүгэй ийэлэр билигин биһиэхэ салгыы тахсыахтара. Мастер-класс эһиги көрүөххүт. Дьэ, бу киндер оонньуурдара бааллар дьэ. Онон араас абадок тоҥороллор эбит дьэ миэхэ олус интэриэһинэй. Онон көрөөрүбүн сэҥээрин аҕай турабын. Аха. Чэрэ биһиэхэ Алла Борисова тахсар. Кини икки оҕолоох ийэ, Инстаграм нөҥүөттэн олус диэн үчүгэй баайты кинини дьоннор билэллэр. Маннык хайыахха эрэ телефонгутун хайаан биэриҥ эрэ баһаалыста. Эргитэн биэриҥ. Автоповорот оҥорон биэриҥ. Автоповоротун арааран. О, маннык бо бо хөп маннык аха. Дьэ Үтүө күнүнэн. Үтүө күн, үтүө күн. Дьэри Евочка, уну София, биһиэхэ, уну ийэлэрэ Алла. Ыалдьыт буолан кэллилэр. Үтүө күнүнэн. Дьэ бу Алла эн Алла эн олус үчүгэйдик кыргыттаргын иитэргин оттон бары билэбит. Бу Ева кыра эрдэҕиттэн кини бизнес эйгэтигэр сыстыбыт. Дьэ слайм бөҕө атыылаабыт кыыс. Аха, ити үлэҕит туһунан, уопсанан кыыс оҕону, уопсанан оҕону бизнеске хайдах сыһыарахха сөбүй? Алла эн санааҥ. Оҕону бары өттүгэр төрөппүт туохтуохтаах, поддержкалыахтаах диэх өйдөнөр тылынан. Оҕо баҕарбыт дьоҕурун поддержкалаан, туһааннаах маллары атыылаһан, оҕо сайдарын туһугар кыып-кыраһаастарыттан кыһаллабын диэххэ сөп. Урут мин кыра эрдэхпинэ тоҕус сыллар оҕолоругар барыта кырыымчык, кэмчи этэ. Онон оҕолорум кыргыттар буолбуттарыгар мин оҕолорбор барыта баар буолуо, барытын сатыыр буолалларыгар дьулуһуом диэн бэйэм маннык установкалаах этим. Хөп, уонна аха, Ева бэһис кылаас ЕГНГ үөрэнээччитэ Софиева Туһуйааҥҥа сылдьар. Ону дьэ күндү төрөппүттэр бу хааччахтаах дьикти баҕайы кэм кэлбитигэр оҕолору тугунан дьарыктыахха сөп эбитий, оҕо төлөпүөҥҥэ өр олорбокко, интернекка киирэн олорботун туһугар туох дьарык оҥоруохха сөп эбитий диэн дэмин толкуйга түстүм. Ол олордохпуна бу улахан кыыс Ева этии киллэрдэ, «Мама, биһиэхэ көрүҥ эрэ бу, хас биирдии ыалга дьэ бу кэмпиэт бөҕөттө сиибит дьэ көрүҥ эрэ бу бу кэмпиэт хаатын хара туһаҕа таһаарыахха диэн өй киирдэ дии бар сөп дьэ бу өй киирбитигэр ыһыллар хомуллар ойуур буолбакка цельнай ойуурдар бааллар сөп ону көрөргүт курдук Ева ээ бу София наһаа үчүгэй бодуоктаах олорор бу хас баҕар саастаах оҕо бэйэтин элитинэн оҥоруон сөп эбит сөп ону дьэ Ева миэхэ көмөлөһүөҕэ чэрэ Ева көрдөр эрэ биһи буоллар пошаговай бурдук хас хардыытынан көрдөрүөхпүт сөп тоҕо диэтэргин өйдөнөр туспуурбутун юрдара ханна баар ээч туспуурбутун юрдара Биһиэхэ да били урут кыраһыттахпына инник туохта бааллар бегемоттар пингвиннэр пингвиннэр олору барытын диэн кесте көчөй бааллар Дии бурдук ободуок баар сөп. Бу маннык ободуогу дьиэҕитигэр бэлэм сытар да баар буолуон сөп, эбэтэр тустаах маҕаһыыннарга атыыланар, буларга уустуга суох бу. Килэмси үчүй ньалхархай поверхностаах булуохтаах этэ. Сөп. Уонна биһиэхэ бу киндербыт муос муоска хыстарыгар бу итии килийбит туппат. Ол иһин бу фетр бар. Бу фетры хайаан даҕаны иһи көнө сурааһын курдук быһан бараҥҥыт клейдээн биһэҕит. Чэрийэ баһылгы бэйэн кэпсээ оҥорбут киһи. Бу фетргытын клейдээн бараҥҥыт уже бу фигуркаларгытын клейдиигит фетрга. Бу клей пистолетынан можно раз клей барыта бассар. Манна клейдиигит тоҕо в итоге получается полноценный красивый ободок. Сөп. Ону таһынан биһиэхэ кэлин өссө биир туох киирдэ, идея киирдэ диэххэ сөп. Дьэрэ? На минутку сүүрһэп. Бу буоллар үчүгэй баҕайы курдук киндердары иҥиннэрэр резьбалар бааллар һэп. Ол резьбалары маннык бу аҕаларгытыгар көрдөһөҥҥүт бурдук тэһэн ииллэххитинэ кулон бииһин уһа буолар. Уонна ытарха буолуон сөп. Киндер. Хас биирдии төрөппүт оҥоруон сөп. Сөп. Уонна бу өссө Ева бу өссө хаҥа дьарыктанна ытархалары оҥорор. Бу баллара симэхтэрин тугунан оҥорорбун кэпсээрэ Ева. Баллара симэхтэрин специальной смоланан оҥоробун. Это специальная смола, которая застывает и не гнется. Это прочный материал. Оно маннык буоллаҕына формочкаларга кутабын, онно потом маннык арааһынай способление кутабын. Ой, чугастан көрдөрөр Ева. Тоҕу ытарҕаларгын ити? Астык баайалар дии. Билигин бу мармелад мармелад диэн наһаа мода буолбут сэ. Оҕолор наһаа үлүһүйэллэр эбит билиҥҥи оҕолор бу. Бэйэтэ бу курдук сүмэхтэри оҥорон ожерелье оҥорор, браслет оҥорор. Ким интэриэһиргээбит киһиэхэ киирэн Инстаграмҥа уһуруйан ыйыталаһыаххытын сөп, оччоҕуна биһи кэпсиэхпит. Сөп, эфир бириэмэтэ кылгас буолан барытын киһи быһаарбат. Бу бу маннык оҕо дьарыктаах буоллаҕына, бу кулоннары оҥорор, атыылаан саҕалаата. Хатастан, куораттан, араас муннуктан оҕолор суруйаннар, баһаалыста биһи Ева оҥоһуктарын, киэргэллэрин ылыа этибит диэн уже суруйаллар. Бэҕэһээ атылаатыбыт дии Ева. Мин оннооҕор кыыспар ылыахпын баҕардым. Оҕо хаччы хаантан кэлэрин билиэхтээх, хайдах оҥоһуллан таххарын билиэхтээх. Онон бу иитии эмиэ биир көрүҥэ. Үөрэххэ мэһэйдээбэккэ, иҥнээбэккэ бурдук дьарык баар буолар үчүгэй. Ону таһынан өссө слайммыт баар Ева. Быычыкаан саҕаттан слаймнары оҥорор, полкаҕа туттаран. Ити хас сааһыттан дьарыктаммытай? Ева хас сааскыттан дьарыктаммыккыный слаймҥа? Мин слаймнан сэттэ сааспыттан дьарыктанабын. Ол аата уже төрдүс сылым дьарыктанар. Слайм олук Онтон киирбит хаччынан кистэл буолбатах буоллаҕына, киирбит хаччыны хайдах туһанаҕыный, туохха туһанаҕыный Ева? Бастаан утаа олох барыыр эрэ айдааннаах этэ. Мама ону ылабын, маны ылабын диэн, онтон кэлин өй тутта уонна этэр мунньар эбиппин диир, биһи мунньабыт. Олох күстээхтик мунньабыт, омук сирин көрүөн баҕарар, улахан атыылаһыылары оҥоруон баҕарар. Сөп. Бэйэтэ туспа Наһаа үчүгэй сыал сорук туруоруммут эбиккит бэҕэтигэр холуй оҕону кытта уонна ийэ сыал оҕо уонна ийэ сыала диэн онтон сүрдээх диэн суолталаах буолар онтон билигин кылгас тохтобул кэнниттэн кэпсэтиибит тутан салгыы хаҕаныаҕа. Үтүө киһилэр Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Горячая распродажа морозильных ларей. В Техноторге цены тают. Так, например, ларь на 130 литров за 11 900 рублей. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса – якутская компания. Алтынньы 15 күнүгэр Көмүс түгэн диэн ааттаах онлайн проекка күүтэбит. Бу купоннарынан оонньонуохтара мотоцикл, снегоход, трактор, сентай, икки массыына, коттедж уонна да атын 200 сыаналаах бириистэр. Көмүс күһүн түгэнин куттарыма. Өсө төгүрүтүө күнүнэн күндү көрөөчүлэрбит, дьэ бүгүн биэриибитин салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ кыттыһыахытын баҕарар буолахытына эрийэн кэлиҥ, биһиэхэ WhatsApp тэтиҥэ суруйуоххутун сөп, бэйэҕит солуннаргытын. Тун киһи настроениетын бэйэтэ көтөҕөр буллаҕа. Дьэ, туох эрэ үчүгэй наар били куһаҕаны хайыһыдьыбакка, көрдүү туох эрэ үчүгэйтэн үчүгэйи киһи талаһыахтаах дьаһаныгын. Холо көрдүүт үчүгэй бадыйта ийэтин кытта олорон бизнеска оҕону хараза хайыннаран дии. Холор ити Абодугун көрдөххө үчүгэй бат би кырачы мин тоҕон юттук куйдаабатах. Биэхэн кырар тахна киндер өнү да бай. Болндай бар де. Бегемот, пингвиннер дегенде. Ол аны клеп пистолет хоғата. Момент. Сеп, ити курдук оттон мастер-класс биһиги биэрибитин көрдөххүтүнэ, бу бүгүн эрэ биэриигэ итинниги көрдөрөптен аспыка Николай Бестинов олох эппитигэр кыжыктаҕына сөпсөһөбүн. Биһиги оттон бүгүн биэрибитигэр араас мастер-класстар, араас оҥоһуулар бу эрбириге көрөҕүт. Дьэ, билигин биһиэхэ Уус Алдантан холбонор Евгения Местникова, эмиэ Ыал ийэтэ. Ыал ийэтэ. Эбии үөрэхтээһин педагога. Ээ, сөп. Аха, дьэ сибээскэ бар. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн Үтүө күнүнэн. Республикабыт олохтоохторо саха телевидениетин сэҥээрэн көрөөччүлэрэ. Кыргыттар уонна ийэлэр күннэринэн эҕэрдэлиибит. Биһи дьиэ кэргэн аатыттан мин кэргэмминээн Михаиллыын ыал буолан олорбуппут сүпэ биир сыла. Икки уол оҕолоохпут уонна бу биир бас биир мааны кыстаахпыт. Аха, мааны кыстаахпыт. Уол сиэммит быйыл үс сааһын туолла. Иллэҥ кэммитигэр дьиэ кэргэнинэн айылҕаҕа сынньанарбытын, уолаттар аҕаларын кытары бултуулларын, сахабыт сирдэринэн сылын аайы өрүстэринэн устааччыбыт. Аныгылы эттэххэ, трипс плав Россия куораттарынан, тас дойдуларынан сынньанабыт. Уонна оттон бүгүн биһи ийэлэргэ кыыспынаан Виолетталыын мастер-класс ыытыахпыт. Кустук диэн дьиэ кэргэлин бэлэххэ да туһаныахха, оҕо хоһугар ыйыахха сөптөөх оҥоһугу оҥорохпут. Биһиэхэ наада макраме сап, 5 миллиметрдаах, араас дьүһүнээх баайыы саптар, тараах, кыптый, бурубуоха, инньэлээх сап. Дьэрэ. Бу биһиги Виолетталыын макет оҥордубут. Маннык курдук дугаалары кустукпут, кустукпут быһыытын оҥоруохпут сөп. Онно биһиэхэ бу макароныбыт быатын ыламмыт, бу бастакы дугаабытын быһабыт. Онтон сыыйа уһаан иһэр бу быабыт. Онтон оннук тыстахпытына биһиэхэ хобу курдук буолан тахха. Бу нээбиппит. Уонна кустукпут икки өттүнэн кисточкалардаах буолар. Уонна бу бурбулуханы ыламмыт где-то үс үс сантиметр тэйэбит уонна дьэ бурбулухабытын маннык эрийэн саҕалыыбыт. Бу быһыытын, аха, быһыытын тутарыгар чиҥэтэн биэрэбит. Ити саппыт макраме да, киэнэ да? Аха, макраме саппыта. Онтон дьэ баайыы саптарбытын ылабыт, биир сөбүлээбит, это бу сөбүлээбит быаларгытын ылаҥҥыт, быабытын баайыы сабынан баайабыт. Бу курдук эрийэн эрийэбит. Эрийэммит буллаана Сон буолар. Кустукпут, кустукпут аха быһыыта тахсыахтаах. Бу мунук формата. Чугас соҕус көдөрөр кыахтааххыт да, Евгения? Чугас соҕус маннык көдөрөр кыахтааххын да дии туоҕун сабын? Бу курдук буолар. Онто бу дьэ дугааларбытын Бэйэ-бэйэлэригэр били иннэлээх сабынан ылан туттаран биэрэбит. Оччо биһиги туттардахпытына бу курдук кустук буолан тахыахтаах. Вай, наһаа үчүгэй. Кустук уонна бу ыйырга ыйырбытыгар маннык баайыы сабынан петля оҥорон биэриэхпитин сөп. Уонна бу кисточкаларын буллаҕына туохтуубут көннөрөн биэрэбит. Ыһан, тараан бу кисточкатын оҥорон биэрэбит. Билиттэ уонна хайдах оҥоруохха сөбүй? Кустукпутун бэйэбит фантазиябытынан киэргэтиэхпитин сөп. Ол курдук тесьманан киэргэтэбит. Ото бу баҕарабыт эһиги оҕолоргут бу кустук курдук талааннара араас өҥүнэн оонньуоҕун, арыллыаҕын, сайдыаҕын. Сөп өссө Евгений эйин эн куклалары оҥорор эбиккин дии уонна үлэҥ араас тутуллаах эбит көрүөх кэпсээр ол туһунан. Так, куруһуокпутугар оттон мин оҕону эбии үрэхтээһин киинигэр үлэлиирбин, онно Magic Craft диэн творческай мастерскай үлэтэбин. Манна миэхэ төрдөн оҕо кэрэ эйгэтигэр уһуйабын. Аха, сөп. Онно куруһуокпутугар күн талбытын барытын дьарыгырабыт. Онно уруһуйтан уруһуй, лепка, кукла онно оҥортолуубут. Сөбө холобура кыыһым оҥорбут куклалар тураллар. Билитэн хаста кэпсээрэ. Конкурска оҥорбут куклалара һэ. Туллук ону туллукча. Тохтон оҥорбуккун кэпсээ. Полимерная глина, иһэ каркас. Иһэ каркас. Араас күрэхтэргэ кыттааччыбыт. Сөп. Евгения, уонна кыыһыҥ атын этэрэ? Виолетта. Виолетта, Евгения уонна Виолетта. Эһиэхэ бу сибээс нөҥүө тахха сылдьыбыккытыгар, олус үчүгэй мастер-класс көрдөрбүккүтүгэр махтал. Көҥүт ситиһиилээх буолун, өссө даҕаны сибээстэһэ туруохпут. Көрсүөххэ диэри. Аха, бары аха, көрсүөххэ диэри. Ити курдуктан кыыс оҕону хайа баҕар өттүттэн сайыннаран, дьэ бу сибээс олохтооххо өбүттэр төрөппүтү кытта. Ону холобур ити үчүгэй бадам буолбуттар дии, хайдах даҕаны киһи көрөн олоророн. Пада кустук кустук диэн ааттаабыттар. Туох буола били оҕо бэйэтэ оҥорон ини бастакы били Евалаах курдук атыылыахтарын да сөбөбүт, подарок курдук бэлэхтиэххэ да сөбөбүт диэ. Сөп. Билигин буону биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыт кэллэ. Эмиэ олус интэриэһинэй. Дьэ бу кыыс оҕону кыыс оҕо баттаҕа эмиэ били харыстааһын, көрөөһүн, харайааһын өттүгэр эмиэ дьэ ыйытыылардаах дьоннор бааллара буолуо. Ол курдук биһи студиябытыгар ыҥырабыт Сандра Жегусованы, кини буолан трихолог, быраас, баттаҕы харайыы экспердэ, стилист, парикмахер. Сандра бааргын да? Аха, үтүө күннэн баһаалыста манна турабыт. Дьэ, бу трихолог диэн уопсайынан биһиэхэ бу республикаҕа тарбахха баттанар эбит. Дии, холобура, бу трихолог хаамай кыыс оҕо киэргэлэ баттаҕа, кинини биһиэрдэттэн харыстыахтаахпыт, бу кыра эрдэҕиттэн холобура. Кыра эрдэҕиттэн. Аха. Бу харыстааһын өттүгэр ханнык туох сүбэлэр баалларый? Ньымалар оннута. Оттон баттаҕы көрүнэргэ кыыс оҕону кыра эрдэҕиттэн хайыахха наада. Например, үөрэтиэххэ наада сөп. Үчүгүйдүк в первую очередь, в первую очередь это хорошее очищение, правильное мытье, правильная сушка. Например, кыыс оҕо баттаҕа маннык уһун баай болар дии. Онно кончиктар барда маннык сикис булан хаалар, убаҕас баа болар, онно туох киһи атаан тараба булан хаалар дии. Ол оннук буолбатын туһугар правильное мытье нужно использовать. Что это такое? То есть шампунюнан моем только вот кожу головы. Таҥас курдук бу уһунун ылаламыннык аала суохтаах, например. Дебиһи аалыы бөҕө буолабын. Ото холобур өмөр уһун баттаатаах кыргыттар баалы ол оннук эпикел тоуктарыгар лучаны суярга метын ырыгыр хан болохтаах. Ото вот ошибка в том, что маннык кончиктарын дэлби аала-аала суулаллара ол онно ити онтон алтан баттах наһаа буоланар. Ну, внешний вид и волосы сами по себе очень вопрос бахлор. Оҕо уонна тулахан киһатнатын буоллахтара дии. Аны кыра оҕо шампунь олоруйахтаах ту или бэбит тутта шампуньтан До подросткового возраста, ну, по статистике от 16 до 20 лет, то уларыйыы болар гормональный ди. Ол оннук кэмҥэ кыра эрдэҕинэ оҕо кожата хайыр кожное сало диэн бар дии, меньше выделяется. Онтон от 16 лет выше больше начинает выделяться, оннукка уже шампунин уларытыхтаах. Били этин хиин этин хиин уларыйар кэмигэр оннук араас хыы арыы. тахсар буллаажи, онно биһиги. Аха, жарып тугары агалбыккын же. Аха, оттон оттон бастан дальше по уходу, онтон шампунь, вот шампунь нужно наносить на кожу головы, только на кожу, массажными движениями, потом использовать обязательно маски. Маски, бальзамы, эти королларга, это надо приучать. Использовать маски, бумандык, на кончике. Шампунь работает на кожу, на коже головы, то есть, а бальзамы, маски только мандык по длине. Есть несмываемые средства, или курони не на сторон, она более защищает волосы. Ну, вот. Онто холобра бу бальзам иген биһебитти бу кассаһаттан оҕоҕо кыс оҕоҕо биһиэ көсөбүй. Баттаҕа уһун боллар да все. Онто холобра мин кыысы мин кыыһым баттаҕа аҕыйах баҕайы. Бестаах хэп. Ону били барахсан маннык чачаккай баҕайы дииллэр дии. Ону хайдах элбэтиэхпин хөбү хайдах хойунарыахпын сөбүй? Витамины обязательно. Кыра витамин иһиэхтээх. Витамин D, витамин D, кальций, омега-3, да, вот кроҕоналлаах витаминнары иһиэхтээх хаян потому что микроэлементы и витамины в организме, они как, ага, как стройматериал для наших волос. Тибет был организмга дефицит бар боллара баттаха разу көстөр. И на структуре, то есть на внешности, да, и на рост волос тоже. Аҕыйах баалар. Маннык вопрос отчет Ол сөйдик кепсиэ. Тоҕо именно бу баттаҕы талаҥҥын, бу баттаҕы үөрэтэҥҥин, да? Ой, мин баттаҕым куп-кудрявый. Аны кырардахпыттан наһаа ордонор этим. Наһаа күлүүн аллар этим. Короче, мандык кыргас баттахтааты уонна мандык арбайан баран сылдьар. Абаха көрөртүм бэйэм баттахпын. Наар көннөрө хордонор этим. Онтон наар оскуола үөрэнэдим, наар краскаланар, выпрямляйдыр, сордуур аайытым, короче. Онтон буллаана 25 сааспар биирдэ өйдөөбүтүм. Бэйэм баттаҕым дьүһүнэ наача эбит. Кудрявая Ону наача эбит. хаалырыктааҕа эбит диэн да. Кыра оҕо кыра эрдэҕиттэн инник этиэхтээххин, например. Оннук э. Наача баттахтааххын. Инде курдук. О жабаа баттаха дии мыннык өрөллөр аҕай дии. Онто холобура бу биһи бүгүн аҥардас аҕалары кытта эмиэ сибээскэ таххаачыыппыт. Түргэн хоҕустук оҕо баттаан кыыс оҕо баттаан хайдах оҥоруохха сөбүй? Оттон папагалар папаларга диэн да. Маннык ботах биле. Дьиҥинэ үөрэниэххэ Полисуһунан. Оннук эмиэ бааллар аха. Оттон били Ютубка ин дьиҥинэ наһаа элбэхтэр оннуктар. А так били наһаа хайаабат папалар балар дии. Дьэ өрүмүөхтөр маабаттар инде курдук. А так если есть интерес, то таҥалайды өрөргө еген түргэн. Дьиҥинэ оттон интернет ситимин нөҥүө билигин олус элбэх. Онон көрөннөр оҥороллоро биһинээр шөйдүк Араас оҥороллоро. Заколкаларынан, резинкаларынан ону манна туттардахына уже как-то необычно будет. Вот. Онтон мин бу тугу көрдөрөм сөп. Бу трихологическая линейка барса, трихологтар, дерматологтар создавайдаабыттар. Онно эти кыһын баттаҕамындык аҕыйах баай дигинже. Кыра оҕолор, например, ну, ко мне обращаются много кто бу оҕом баттаҕа туох убаҕас баҕайы, үүммэт диэннэр. Онно я советую вот пить витамины, да, изнутри и снаружи. Есть такие стимуляторы для роста волос. Бу маннык пипетканан. Аха. Маны мин оройбор да? Аха, бу маннык. Төбөҕө маннык куттаҕын. Аха. Хаста куттуохтаахпыный? Маннык аҕыйах капля. Наһаа элбэҕи буотах. Онтон ини эр киһи туттан или оҕо Эр киһигэ туттун сөп булаажы. Туттун сөп, аха. Доктор бааллар специальный пенообразныйдар. Эр дьоҥҥо били манан макушкалары тархайданан кэлэн бараллар бытта. Оннук каналлаах пена баар сөп, что удобно наносить. Ману пенаны хотоҕун и все. Вот эти коробка Бу буллаана чуба коробка бэм основной. Бу Дарсонваль диэн барса. Это микротоковый импульсный массажер. Например, бу манны хотундубут. Онна массажтыбыт. Дарсонваль диэн истибэтаххыт да? Истибит, аха. Урут хаанара оҕолор баттахтарынан эмтииллэр этэ. Сөп, сөп. В домашних условиях можно его использовать. Атыланаллар. Например, насадка бар маннык тарах. Оны уокка холбуубут. Оны манна регулятор бар. Оны чубатик тестер. Ультрафиолет курдук. Микроток. Ага. Кини буллаана тох именно угуннарар, луковицы, кровоснабжение улучшает. Оны бу стимулятордары кайыр. Будан түргенник тирердер. Иңерине иңереш. Ага. Тирердер луковицаларга. Каждый день вот со стимулятором в течение 3 месяцев Үчүгэй, ну, как бы результат уже будет. Дьэ, ол эбэтэр биһиги кыыс оҕо баттаҕын кыра эрдэҕиттэн биһиги көрөммүт, истэммит, сөпкө сууйаммыт, сөпкө битэмиин биэрэммит биһиэхэ ол үчүгэйдик Сандра сүбэлээтэ. Эйиэхэ махтал, Сандра. Өссө даҕаны оттон ыйытыылаах буоллахпытына, хайаан даҕаны ыҥырыахпыт. Хорошо. Кылгас тохтобул кэнниттэн көрсүөхпүт. Үтүө киэһэнэн Саха сирэ! Күөрчэх шоу алтынньы иккис күнүттэн хас бээтинсэ ахсын киэһэ тоҕус чаастан ыччат сэргиир, ыччат күүтэр биэриитин көрүн, истин, сэргээн. Магазин «Унты». Здесь предлагают настоящие якутские унты ручной работы для всей семьи. Скидка на новинки 3000 рублей. Наш адрес Ретинского 24 дробь 6, рынок Монета. Саха сирэ хаһыат 2021 сыл бастакы аҥаарыгар сурутуу хампаанньатын саҕалаата. Алтынньы уон күнүгэр диэри почта бары салааларыгар чэпчэтиилээх сыананан суруттар. Дьон итэҕэйэр хаһыата Саха сирэ. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Үтүө күнүн күндү доҕоттор, саҥа холбуу дьоннортон биһиги бүгүҥҥү тема буоллаҕына кыыс оҕо тула кэпсэтии буола турар. Бу кыыс оҕону, кыыс оҕо сайыннарыы, доруобуйатын харыстаныы, оннотон этиллэрин курдук кыыс оҕо норуот анала буоллаҕа дии. Онтон да элбэх ыйытыылары билигин өссө салгыы кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ дьэ бу сибээскэ таххаллар. Ийэҕэ албан аат бочуот знагын хаһаайката Дьокуускай куорат дьахталларын сэбиэтин актыыбынай кыттыылааҕа элбэх оҕолоох ийэ дьэ Снежана сибээскэ бааргын. Аха, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Дьэ, мустан аҕай олорбуттар. Бу кыыс оҕо аан дойдутааҕы кыыс оҕону харыстыыр, уопсанан кыыс оҕо күнүнэн эһигини ититик истэник эҕэрдэлиибит. Эһиэхэ олох суолталаах күн буолуохтаах. Биһими барыларын түгэнинэн туһанаммыт кэлэн иһэр ийэлэр күннэринэн уонна бу кыыс кыыс оҕолоох дьону барыларын кыыс оҕо диэн дьол диэхандыыбын саамай улахан дьол мин бу түөрт кыстаахпытын наһаа үөрэбин наһаа дьоллоохпун ол иһин кыыс диэн олох таҥара бэлэҕэ дии саныыбын. Онтон бу холобур эһэтэн туох бу дьахталлар сэбиэттэрин түмсүүлэрин саамай активнай кыттылаахтара кыттааччылар тэһи буолар эбиккит. Ол туһунан кыратык биһиэхэ кэпсээн аһардаҕытта. Бу тугу үлэлиигитий, туох сыаллаах, соруктаах? Оттон үксүн мин буоллаҕына туохха барбын Центральный совет женщин Центрального округа. Үксүн буоллаҕына оттон общественный үлэ биһиэнэ общественный үлэ буолар буолаа дии. Ол бу арааһынай бэйэбит проекттары оҥоробут, бырааһынньыктарга аналлаах. Например, аҕа аҕалар күннэригэр отец и сын, покорители вершин күрэхтэри оҥорооччубут, ийэлэр күннэригэр көмүс саастаах далбар хотун, оннуттан ол бу мастер-класстары тэрийэбит, ол бу субботниктарга быйыл бу пандемия буолан улаханнык вообще көрсүбэккэ сылдьабыт. Быйыл биир бэтэрээн бабушкабытыгар баран хортуоскатын хомуйан биэрдибит. Сөп, отон уопсайынан бу Снежана эн хайдах бартын бу ситиһаҕыный холобура? Аха. Аха. Отун туох төһөнөн элбэх оҕолоохун да правильный маркетинг туох диэн маны хоп менеджмент диэн аха тайм менеджмент курдук биһиги бардаттан Киэһэ хуора аһыыларын уже билэр ким хассын туу кынарын, ким хассын туу булааннаҕын уже батын сүбэлэһэбит. Уонна ким ханна барарын кэлэрин уже миэхэ уже этэллэр эрдэттэн. Ким туох кружоктааҕын уонна уже барын сып-сап мин холобура бэйэм уже бу ну массыына ыыппытым ыраатта. Оҕолорбун таһабын, кэргэним курутун үлэтигэр. Уонна бу бэҕэһээ улахан кыыспыт эмиэ праваҕа туттарда. Онон эмиэ аха улахан кыыһым 19 сааһын быйыл туолар. Кытайга университетка Люджоу куоракка студенны киирбитэ, онон пока дистанционно үөрэнэ сылдьар. Аха. Онон барытын тус биирдиибит оннук. Онно бу улахан оҕолор, улахан кыргыттарым барытын көмөлөһөллөр. Көмөлөһөллөр. Аха. Ити хартка көрөн көрөн аастыбыт тугу эрэ хиги дьарыктанаҕыт быһылаах бэйэҕит. Биһи атын кыратык хайыбын баайабын, билем бу Юлиана Кимна сылдьыппыт Кристиналын рукодельница диэн били кружоктаах диди. Эмиэ пандемия буолуонна. Онно мин баайабын, уруһуйдуубун, бу улахан кыһым мин хашлык уруһуйдуур. Кристина маны баайар, туох декупаж оҥорор, өссө туох кэпсээри? Что вы делали? Декупаж, рамки, всякие подушки шили, зубки, сумки, шапки, шарфы вязали. Вот. Декорация всякая, шкатулки. Онон бары дьиҥинэн бу кружоктарбыт суохтара куһаҕан баҕайы, блин, таах күнү быһа компьютер ньиэр олорор курдуктар. Но Ата холобур оттон кыыс дьиэҕэр оттон кыыс бөҕө баар, көмө бөҕө буоллахта. Онно астыыргытыгар игин онтон бары бииргэ. Бары бииргэ. Оны туох була? Фантазия үлэстиитэ буолан тахалар. Ким тугу баҕарар. Аха, ровно бүгүн төрөөбүт күнэ 12 чыһылаҕа буолбут. Ону бу эҕэрдэлиибит. Астыыларыбыт дьигилэр. Салааппытын бүтэриэхпит. Билигин мясной салаты кырбаан. Кини самый сөбүлүүр бу заказтаабыта. Аха. Наһаа шөйдө. Хасыардаттан уже ас бэлэмнээн уже тут эпикалы бараханник остуола бүгүн. Уже беле. Аха. Сеп, чэ Снежана эһиэхэ связка таххаачыбыкытыгар махтал истэгой бырааһынньыккытын эҕэрдэлиибит уонна эһиэхэ дьолу-хоргуну баҕарабыт. Махтал эһигини эмиэ. Тети курдук ти, еще баҕайы семьялар. Хадер ачыктаатыҥ да? Салат игин диэбитигэр, обелески диэбитигэр хайдах Иһин курулаата да? Сеп, чэ билигин буна биһиги Хантан тахсабытай? Горнайга барабыт сээп. Горнайтан биһиэхэ эмиэ олус үчүгэй ийэ, сибээскэ тахсыаҕа Саргылана Пахомова, кыыс оҕо уонна ийэ куруһуок салайааччыта Семен уонна Сафрон Данилов театрынан духуобунас киинин режиссера эбиттэрэ. Олус интэриэһинэй Горнай оройуону холбоннуҥ доо? Аха. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха. Дьэ бу Саргылана эн бу биһи бу биэрии хаҕылмытыгар Максимныын эмиэ кэпсэппиппит. Бу дьэ оскуолаҕа биридмиэт баара буоллар диэн аха оттон сырдатан кэпсэтэн ааспыппыт. Онтон бу эһиэхэ круһуок баар эбитчи кыыс оҕо уонна ийэ. Бу круһуок туһунан хаһааҥҥыттан саҕаламмытай уонна оттон туох сыаллаах соруктааҕый? Сыала соруга диэбит Аха, үтүө күнүнэн өссө төгүл. Аха, биһи буоллаҕына мин бэйэм той үлэм буоллаҕа дии, онно үлэлиибин. Сэмэн уонна Софрон Даниловтар ааттарын сүгэр духовность киинэ уопсайынан Горнай улууһугар Бэрдьигэстээх нэһилиэгэр 2012 сыллаахха декабрьга үлэҕэ киирбитэ. Уонна бу 2013 сылтан үлэтин саҕалаан Ол Саҕалаат даҕаны түмсүү бөҕөтүн тэрийэн үлэлэппиттэрэ, онно буллаҕына то бэйэтин кылаатын киллэрбит киһинэн Вера Николаевна Федорова буолар. Бу ийэ кыыһынаан ийэ кыыһынаан түмсүүнү эмиэ кини тэрийбитэ. Кини бэйэтэ кыыс оҕолоох, гынан буллаҕына ол бэйэтин саастыы кыргыттарын кыргыттары ийэлэри түмэн ол олору кытта тэҥҥэ дьарыктаан Оттон үчүгэй баҕайы туох тэрээһин этэ, куруһуок этэ буоллаҕа дии. Оттон тоҕо этэ диибин диэ, ол билигин буоллаҕа кыргыттар улаатаннар уже ол түмсүү, ол хаалааччылар суохтар билигин сөп. Ол гынан баран буоллаҕына бу былырыыҥҥаттан ол кини үлэтин сөргүтэн биһиги бу Аяна Владимировна диэн үлэһиппитин кытта эмиэ бу мин бэйэм кыыспын кытта хаастыы кыргыттары түмэн, ийэлэри түмэн эмиэ халгаан дьарыктанан эбит эмиэ. Ото дьарыктанан испит буоллаҕа дибат. Утуй тэрээһин бөҕөтө бу хаартыска көрө турабыт. Тэрээһин бөҕөтө, кыдьык оҕо. Духовность киинин иһинэн биһиэхэ туох икки сылга биирдэ буолар ийэ кыыһынан күрэх диэн Эмиэ үгэс быһыытынан буолар. Бу тэрээһиммит бу биһиги иһдьэбит бу. Бу хаҥа хайаабыт туохтар үлэбитин саҕалаан бу биир аһымал концертка ити биир үҥкүүбүтүн туруораммыт кыттыбыппыт. Аха, тон иккис үҥкүүбүтүн туруоран хаҕалаан дьарыктанан истэхпитинэ то бу маннык балаһыанньа буолан пока тон көрсүспэппит, тохтоон олоробут диэбит курдук. Ол ханаабытын түһэрбэппит, ол да буоллар республиканскай онлайн ыһыахха оһуор үҥкүүтүн челленджигар кыттан турардаахпыт. Кыдьыктаҕан наһаа көрдөххө бу хаарсканан даҕаны кэпсииринэн да көрдөххө наһаа интириэһинэй, оннутун туһалаах ба үлэни оҥоро сылдьаллар эбит. Ото бу кыыс этиллэр дии, марын этэ хаста дена хардыбыт норуппут анала диэн дии. Ону ол иһи ити тугу оскуола хайдах туох туохтар оҥорор тиэрдэҕит ити тугу? Аха. Ото биһи оскуолаҕа диэн хайдах улаата? Биһи тон духовность Эби дьарыккытыгар. Эби дьарыккытыгар. А, эби дьарыккытыгар, эби дьарыккытыгар оттон туох диэххэ эби оҕолоргуттан кэрэҕэ хардыкка оҕолору уһуйабыт буоллаҕа дии ол үҥкүү да буоллун, ырыа да буоллун диэбит курдук. Онуттан кыыс оҕо ийэтин кытта чугас сылдьара эмиэ оруулаах буоллаҕа дии холобур. Аха, ол иһин оттон билиҥҥи үйэҕэ оттон оҕо алтыһара, кэпсэтэрэ да ахсааннаах батта бары билэ сылдьабыт дии холобура. Ол иһин оттон бииргэ сылдьаммыт ин кэпсэтэбит, тэҥҥэн күүлээн бэйэ-бэйэбитин кытта алтыһыыбыт арый оттон элбээн улаатан биэрэр буллаа дии. Хас оҕо сылдьарый бу эһи куруһуоккутугар? Билигин уон чабыт диэххэ сөп. Онто да били ийэлэр буолан ким эрэ хороҕор кэлбэт. На аҕыс, уон чаннык буоламмыт үҥкүүлээн хаттан сылдьабыт. Татан билигин кыратык бэйэҥ дьиэҥ кэргэнин туһунан кэпсээн аһарт хас оҕолооххунуй? Бу оҕолорун тугунан дьарыктаналларый? Атын элбэх оҕолоох ыал ийэтэ буолар буоллаҕым дии. Үс оҕолоохпун, улаханым уол, сэттис кылааска үөрэнэр. Онтон бу кыыһым төрдүс кылааска үөрэнэр, онно кыра икки саастаах эмиэ оҕолоохпут, кыыс. Улахан дьиэ кэргэн эбиккит. Оттон ийэ киһи быһыытынан буоларым курдук оттон эмиэ кыыс кыыспынаан иһин ону-маны били тэҥҥэ кымса сатыыбыт, бириэмэ баарынан. Оттон туохха баҕар били бастакы холонууларыгар астааһын буоллун, истэнии буоллун, кыра били туохтарын холобурдаан, тэҥҥэ олорон диэн чоттон дьарыктанабыт кыралаан. Сөп, Саргылана олус үчүгэйдик эмиэ бу дьиэ кэргэнин туһунан, куруһуок туһунан кэпсээбиккэр эйиэхэ махтал. Көҥүл ситиһиилээх буоллун, өссө даҕаны элбии туруҥ. Оннотон олоххут олоххут ыраас оннотон дьоллоох буоллун. Кылгас тохтобул кэнниттэн эмиэ биэрибитин салгыы ыытыахпыт. Компания «Денежный поток» предлагает займ пенсионный. Порадуйте своих близких и не забудьте о себе. Филиалы по всей республике. Наш адрес – город Якутск, улица Дзержинского, дом 11, первое крыльцо, третий этаж. Недвижимость в Петербурге и Москве от застройщика. Широкий выбор квартир, комфорт и бизнес-класса. Престижные районы, удобные планировки, качественная отделка. Выгода до 600 тысяч рублей. Группа «Эталон». Офис продаж в Якутске. Телефон 318 222. Магазин «Унты». Здесь предлагают настоящие якутские унты ручной работы для всей семьи. Скидка на новинки 3000 рублей. Наш адрес Рябтинского 24 дробь 6, рынок Монета. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом Алроса вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. Алроса. Якутская компания. Эссе төгүл үтүө күнүнэн бүгүн биэриигэ тон тоҕуоруһан олорор экран нөҥүө биһи көрөөччүлэрбитин уруйдуубут айхаллыыбыт. Биһини кытта бииргэ буоларгыттан биһиги олус үөрэбит. Оннотон бүгүн биэриини көрдөххүтүнэ эһиги туһалаах сүбэлэри, араас дьоннору кытта билсэҕит, билэҕит диэн отон этэбит булади. Он эпикыл это республиканы бартын хабан эпикылы бу күнэ скайп нөҥүө тон күҥҥэ күҥҥэ горн би күҥҥэ горнайга би биреме кene Усалданга диye кудукти. Tabii шөй бакып сити болотура мен хандык бар холобур те ынырык туох тута чөл оннотон тутах вопрос боллаҕа дии дьиэ кэргэни көрөр онтон бу төрпүттэр ийэлэр хайдах бэйэлэрэ маннык кыыс оҕолорун иитэллэрин барытын кэпсии сылдьаллар онон көрөргө интэриэсүэй. Сөп. Дьэ билигин эмиэ сибээскэ Майя Поисеева тахсыаҕа. Кини элбэх оҕолоох ийэ. Майя, сибээскэ бааргын? Үтүө күнэн. Үтүө күнэн. Аха, дьэ эһиги бүгүн эмиэ мастер-класс көрдөрөҕүт Аха, ба ол иннинэ баһаалыста бэйэҕит дьиэ кэргэҥҥит туһунан сырдатыҥ. Мин буолла уонна бу иккис уолум көмөлөһө Ээ. Аха. Мин буолла бу эрдэттэн шоколадный бисквит бэлэмнээбитим уонна мээнэ бисквити уонна манткабын кухонный комбайнынан манныгынан бытарыппытым. Ону эһиэхэ эрэ бытарыйбыт бытарытар буоллар маннык илиинэн эмиэ үчүгэйдик бытарыйаҕын сөп. Уонна бу эрдэттэн крошка бэлэмнээбиппит уонна дьэ билигин биһиги астыахпыт буолуохпун кытта. Ньаа чөйдүк олорор. Аата ким диэний? Уол аата? Дима. Дима. Аха. Ийэ ийэ ийэтигэр хаамай көмөлөһөөччү Дима быһылаах. Таамай көмөлөһөөччү адьас Дима Инник үчүн баайы буккуйан баран маннык общий пластичный баайы маннык масса болорду буккуйабыт. Уонна тигэбитин буоллаҕына формаҕа угабыт. Чеша формата берерэ. Ити бисквит биһиэхэ? Көдөрөөчү бисквити? Бисквит уонна крема кытта буккуйдубут. Арай формалаах буоллаххытына бу маннык специальный форма баар буолар. Онтон бу буоллаҕына илиигитинэн оҥороҕут. Бу мин эрдэттэн оҥороммут тоҥорбутум. Оччоҕо маннык үчүгэй баайы эскимо курдук буолар. Уонна онтон инник формаҕыт суох буоллаҕына бэйэҕит илиигитинэн маннык ылан оҕорон биэрэҕит. Кыратык көрөөччүлэрбитигэр өссө бидаһанаттан биэриэххэ тугу тугу буккуйдугутуй уонна оттон туох туох астары диэбит. Эскимо диэн буолар. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр. Оҕордохпутуна бу маннык кырыһабай баай буолуоҕа. Бу маннык быһыытын биэрэбит уонна мас анньабыт. Мас буоллаҕына маннык биһиэхэ кыра оҕус наада. Онтон атыыга арай кыраны булбатахпытына маннык улаханы ылан баран кыптыынан кырыйыахха кини үчүгэй баайдык көрөллөр. Ити бисквит. Уонна өссө туох тугу тугу куттугут? Крем. Крем. Хайдах баҕар крем бастыаҕын сөп, даже кытта сгущенкалаах иһин эмиэ буккуйуохха сөп, биир табыллыаҕа үчүгэй баайдык. Маннык оҥорон бараҥҥыт тоҥорон биһэҕит. Формата дуох буоллахта тоҥоробут. Онтон шоколад ылаҕыт. Бу маннык обычный шоколад почтадан баспытына. Бу шоколад уулларбат. Микроволновкаҕа 15 күндэ буола-буола ууллараҕыт уонна уонна буккуйан иһэҕит. Хаста даҕаны үстэ эгин буолуо. Оччоҕо маннык үчүгэй баайы убаҕас буолар. Убаҕас. Ате шоколады хайдах бар шоколад или инник Анаан минээн инник. Анаан минээн инник буолуохтаах. Начинката главное, туох даҕаны там эриэхэтэ эгин хуох шоколад. Изюмы ген хуох тиэ. Ыллабыт, банкабыт тоҥ сылдьар. Морозилкаттан тахсыбыт. Дима хаһыс класска үөрэнэри? Бэс класс. Олох наһаа чэйдик олорор. Маннык оҕоробут уонна үчүгэйдик өссө хайа илигинэ, тойо илигинэ ылан посыпканан киэргэтиэхпитин сөп. Тугунан? Посыпка. Маннык кутан, кутан биэрэбит, оччоҕуна үчүгэй баайдык сыстан хаалар. Үчүгэй баһатык таххара эбит дии. Үчүгэй баайдык түргэн диэн. Уонна бу маннык оҕортолуубут. Оҕолор наһаа сөбүлүүллэр, бырааһынньыкка диэн оҕоруохха сөп. Маамалар да сөбүлүөхтэрэ. Атын маҕан эйэ дьүһүннээх шоколад эмиэ туттуохха сөп, кыраскалыахха сөп, дьэ, бэйэҕит фантазияҕытыгар. Вот. Аны буоллаҕына мин өссө биири көрдөрөбүн. Трайфик диэн. Майя, дьиэ кэргэниҥ туһунан кэпсии түс эрэ. Тугунан дьарыктанаҕытый, иллэҥ кэмҥитигэр, хас оҕолооххутуй, оҕолоруҥ ханна үөрэнэллэрий? Түөрт оҕолоохпут, биһиги барыта уолаттар, кырабыт детсад, саамай улахаммыт 14-дэ буолла. Оскуолаҕа дьэ билигин дистанционно үөрэнэ сылдьабыт. Билирбит онтон биир онно-манна барарбытын, кэлэрбитин, сахабыт сирин кэкиэрбитин, массыынабытыгар олорон бараммыт онно-манна айанныырбытын, сирдэри, музейдары көрүөрбүтүн сөбүлүүбүт. Майя бэйэҥ туордунан дьарыктанар эбиккин туорт оҥоруутунан, хас сыллаахтан дьарыктаммыккыный? Мин диэммин буолаана декреткэ тахсан баран, үһүс декреппэр тахсан бараммын туортары оҥоро саҕалаабытым. Наһаа сөбүлээбитим. Уонна онтон ыла оҥоро сылдьабын уже хас сыл, алтыс сылым барда быһыылаах. Уонна кэлин бу кэнники 2 сыл мастер-класстары ыытар буолбутум. Үчүгэй баайы сөбүлээбитим. Буоллаҕына, трайфл оҕороору гынныбыт. Бу обычный бокал диэн. Аларга биһи кутабыт бу эрдэттэн бэлэмнээбит крошкабытын. Бисквитнай да? Бисквитнай, ага. Бу обычный бисквит крошката уонна крем. Бу сырно-сливочный крем. Манна Чудское озеро сливка уонна креметте. Ага. Тэҥэ буккуйан баран. Аха, динар оҕолутан наһаа устук буотар, главное мантаҕатын булаан туһайаххытын наада. Тэҥ тэҥэ буккуйаҕын, где ну 300 грамм сливка, 300 грамм сыр диэн курдук уонна 100 грамм сахар. Бантын бииргэ укутан кэбиһэҕит уонна туох баарынан миксергытынан дуу, кухоннай машина комбайнынан дуу эрийтэрэҕит хойдуор дылы. Уонна хойдубутун кэннэ маннык кондитерскай мешочек ылаҕыт. Наһаа удобнай бу. Туохха барытыгар туттабын мин манныгы. Манна кыратык крем биэрэбит уонна насадка. Насадкалар эмиэ кондитерскай маҕаһыыннарга билигин үчүгэйдик атыыланаллар кэлин. Уонна мээнэ уган кэбиһэбит, туох да переходник туох да наадата суох. Маннык анньам тардан биһэҕит, дьэ ханна да кини барбат. Уонна креммутун кутабыт. Мин макарон хаатынан оҥорооччубун дьэ маннык кытыытын кып-кыратык тэһэн баран, оччоҕуна били ыктахха эмиэ онтон ылан быраҕан кэбиһэҕин булаадьы. Холобура эмиэ лайфхак. Одноразовый курдук хаба. Файлынан өссөннүк кынаттаһар. Бастаан атламмат эрдэҕинэ дьэ ону маны батын боробалыыр. Билигин атыга баар буолан наһаа үчүгэй. Үчүгэй, аха. Киһи сууйбат, хайаабат, просто абыраллаах. Маннык саамай кырыһыабай көстөр иһэ кытыыта буолар. Ол иһин кытыытынан маннык эргитэбит. Уон алтатыгар тиэрдэн тохтотон биһэбит. Бу билиҥҥи билиҥҥи түгэнинэ мин Димаҕым сыыр олоробун. Эпир кэннэ биир несиге боробалыыр буолуохтаах Дима. Ана мен хайдар бу туттан олох сиэре олорор. Биһиги оттон ымсыыра ымсыыра диэбиккэ экран нөҥүө көрөн олоробут бу. Скайп үчүгэй үчүгэй диэбит даҕаны оттон дьиҥинэ манна студияҕа кэлбиккит буолар өссө үчүгэй буолуо этэ. Адьас сиэри кэтэһэр дьоннорум элбэхтэр. Сылдьаллар, особенно эти мороженое курдуктары сиэхтэрин наһаа баҕараллар. Тэһас тыгыный дьиэҕэр маннык элбэх тугу асай? Оттон астык буллаам ди ханна барыахпыный? Ата хо, холобур оттон астааһын не холобур күннээх астааһын диэн бар була ди. Эпикилы миин торуй ди. Онтон холобур инник бу сылааккай аһы күнээх десерттерин итинник десертери күнээх оҥороҕут или оттон Оттон наһаа күн аайы буотахчы өрөбүл аайы били заказтарбын оҥорор буоллаам дии. Ону оҕолорум барахсаттар билэллэр. Бу биһиэхэ буотах дии диэн билэллэр. Оттон кинилэргэ оҥордохпуна наһаа үөрэллэр. Эдэр. Бу биһиэхэ оҥордун да, сиэххэ сөп да дииллэр. Оттон били торт оҥордоххо тобоҕо ыйын хаалан хаалааччы дии крем иҥин ону дьэ эмиэ тиксэр буллаани. Мин эмиэ кэргэним туора буһардаҕына туорт оҥордохто биле оҕолорбун кытта иккиэн кэтэһэн олорон. Дьэ. Эн быстын до, больше надо того, кто Тугуна били быһахтан крем салааччыннан деген. Дьи. Оннук э. Наһаа Дима төһө көмөлөһөрүй? Арааһата кини быдан элбэхтэ көмөлөһөр баһылаах. Дима, Дима, Дима хаамай асчыт оҕо, бу дьүһүнүнэн да көстөр. Улааттахына туох буолуоххун баараҕыный, Дима? Туох үлэһит буолуоххун баараҕыный? Туох буолуоххун баараҕыный? Повар быһылаах. Повар буолуон баҕарар этэ. Ээ. Розочка. Розочка оҥоробут хаамай бүтэһигэ. Эр киһи астыыры өссө минньигэс буолар холобур диэн тохлор. Эр киһи астаммат ас. Минньигэс буолар диэн. Розочка оҥорорбутугар бастаан бу хаамай таһынан төгүрүччү ыытар. Онтон ортотун диэки кыччатан биэрэбит. Онтон хаама ортотугар бүтэн бараммыт маннык дьоно үчүгэй баай розочка буолан тахсар. Оҥорон көрөбүт. Инник розочка оҥорон бараммыт уонна туох баарынан киэргэтэбит. Кэмпиэт баар буоллаҕына, фрукта, мин баар буоллаҕына, онон маннык кэбиһэбит уонна наһаа үчүгэй кыраһыабай маннык порционный десерт буолар. Мантан кыратык, конечно, пропиткаланара үчүгэй. Хас да чаас түстэҕинэ өссө мини кэс буолар. Уонна уонна бырааһынньыкка киһи аайы маннык туруоран биһэн ычаана хайда эрэ көрөргө да үчүгэй, дьоннор даҕаны наһаа астыналлар. Холобур, остуолга киэргэтэргэ ынырык үчүгэй эбит. Холобур, биһи биһи эпи сахалар остуолбутугар диэбиккэ олох балык, эт, хаан барыта олох эпикылытын ыархан ыархан астар буолан хабла не тяжелая диэн буолан искэ диэн. Маннык холобур инник үчүгэй балюкка десерт диэн наһаа минньигэстик көстөр. Сеп. Ага. Үчүгэй баайдык биэрэн биһэбит ыалдьыт аайы. Уонна дьэ бары сииллэр бу мантыкабыт бэйэтэ торт курдук. Эмиэ кремнээх, эмиэ бисквиттаах. Уонна оннук же торт курдук минньигэс. Уонна бары үөрэ-көтө биирдии кырыабай баайдык минньигэс сииллэр. Аха, сеп, махтал Майя. Дьэ биһи аппетиппытын көтөхпүккэр, онотон сиһилии кэпсээбиккэр, быһаарбыккар Эһиэхэ махтал. Дьэ, көрөөччүлэрбит көрөн бэйэлэригэр эмиэ сүбэ ылбыттара буолла. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, бүгүн биэриибитин түмүктүүбүт. Понедельниктээҕи таһаарыыны хасын Евгения Арьянова уонна Николай Бестинов эһиги кытта бииргэ буолуохтара, доруобуйа туһунан тиэмэни сиһилии кэпсиэхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ. Дьэ, бииргэ буолуҥ. Оннотон аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри. Пока, Вот так и прошло.